ma annan mõne sõna selgituseks meie tänasele koosolekule ja sellele, millise pädevuse alusel me tegutseme. Eile pidi toimuma eelarve kontrolli komisjoni istung seoses presidendi kantseli rahastamisega, kuhu oli kutsutud ütluse andma peaminister. Kahetsusväärselt teistkordselt peaminister teatas, et ta ei pea komisjoni istungil osalemist võimalikuks. Eelmisel nädalal lahvatas skandaal seoses peaministri pere Venemaa äriga. Peaminister on andnud avalikusele vastakaid ütluse ning ettevõtjate hilisemates kommentaaridest on selgunud, et täiemahulise sõja ajal on Eesti ettevõtte, mille osanik on peaministri abikaasa ning mille kontserni ettevõttel on ka peaminister ise andnud laenu. Ettevõtte toetamiseks on ka peaminister ise andnud laenu korraldanud vedusid Venemaale, et tagada nüüdseks Euroopa Liidu poolt sanktsioneeritud kaubatootmine Venemaal. Tootmine jätkub ka praegu. Tegemist on nimetatud kaubatootmisel ettevõtja kinnitusel Venemaa turuliidriga ning see moodustab olulise osa Venemaa vajadustest nimetatud kauba puhul. Sellest johtuvalt pidasime koos korruptsioonivastase komisjoni esimehega vajalikuks korraldada kahe komisjoni ühisistung, et parlamentaarse järelevalve korras selgitada välja juhtunu asjaolusid avaliku võimu teostamise usaldusväärsuse, seaduslikkuse ning korruptsiooniriskide maandamise seisukohalt. Saades teavet selle kohta, kas nimetatud tegevuse kohta ajakirjanduses esitatud väited on tõesed ning koguda lisateavet. Komisjoni istungi teemaks on sõjaaegne äritegevus Venemaal ning enesest mõistetavalt käsitleb praegu skandaali selle erinevates aspektidest. Korruptsioonikomisjon tegeleb oma pädevusest lähtuvalt ametisikute, sealhulgas peaministri korruptsiooniriskide hindamisega ning sellekohase teabe kogumisega. Eelarve kontrollikomisjoni pädevusest. Peaministri eilne avaldus, et eelarve kontrollikomisjonil pole pädevust selle küsimusega tegeleda, kuna pole eelarvega seotud küsimus, on vastuolus rahvusvaheliselt kokku lepitud avaliku sektori kontrolli baasprintsiipidega. Need lepiti kokku esmalt 1977. aastal Liima deklaratsioonis ning hilisemalt on ülemaailmse auditiorganisatsiooni Intosai, mille Eesti on ühinenud poolt kinnitatud avaliku sektori kontrolliprintsiipide standardid. Põhiprintsiip. Avalikus sektoris ei tohi olla kontrollivaba ruumi. Kontrolliobjekti teemad ja küsimused püstitavad kontrolliorganid iseseisvalt. Kontrolliorganiks on esmalt sisekontroll, seejärel väliskontroll ning loomulikult kontrollikeskkonna püramidi tipp ehk parlamendi vastav komitee. Ei kontrollita vaid avalike ressursside seaduslikkust ja tulemuslikkust, säästlikkust, tõhusust, mõjusust, vaid kõigi muude oluliste riskide maandamist ja põhimõtete sealhulgas eetika ja pettus. Avaliku sektori ressursside all ei mõelda vaid eelarve kulusid ja tulusid, vaid igasugused ressursse ja tegevusmeetodeid. Kontrolli eesmärk on tagada õigusriigile kohane ja võimude lahususte tasakaalu toetav vastutuskeskkond. Riigieelarve kontrolli komisjoni ülesanne ei ole ainult riigikontrolli raportit arutelu järelevalve, vaid ka omapoolsete küsimuste ja teematõstetusega tõhustada avaliku sektori kontrolli. See, kuidas Eesti riigis täidetakse Euroopa Liidu sanktsioonipoliitika ning millised teid kasutatakse sanktsioonideks möödahiilimiseks, on seotud üheselt riigi toimimisega ning riigieelarvest nendeks ülesannetakse eraldatud vahendite kasutamisega. Jutt käib laiemalt kogu riigi usaldusväärsusest ja juhtimisest, mis on eelduseks riigi tegevusele kõigi rahaliste vahendite kasutamise lõikes. Laiemas plaanis, selles kriisis peab parlament oma organite kaudu järelevalve pädevust teostama. Olen veendunud, et see on parlamendi minimaalne hoolsuskohustus. Palusime komisjoni ette tänaseks tulla maksutolliameti esindajad, kes on kohale ilmunud, et kuulata ülevaadet, kuidas toimub sanktsioonikauba veo tõkestamine piiril, arvestades avalikusele esitatud teavet ettevõtjalt, et sanktsioonikauba valmistamiseks nimetatud skandaalis Venemaal tarnitakse nii nimetatud poolfabrikaati, millel pole sanktsioneeritud kaubakoodi. Samuti palusime reedese kutsega komisjoni ette tulla Metaprint AS-i juhil Martti Lemendikul, Stark Logistics juhil Kristjan Kraagil ja peaminister Kaja Kallasel. Lemendik ja Kraag saatsid teile komisjonile omapoolsed keelduvad kirjad, mis kantakse komisjoni protokolli lisaks. Peaminister ei ole komisjonile praeguseks mingit vastust andnud ilmumise või mitte ilmumise kohta. Täna hommikul saatis peaminister Riigikogu esimehele kirja, millest ta nendib, et tal ei ole osalemine tänasel koosolekul istungil võimalik ning juhib tähelepanu, et tal ei ole võimalik aru saada, millest soovitakse rääkida teemapüstituse sõjaaegne äritegevus Venemaal all. Vastavalt korruptsioonivastasele seadusele ning Riigikogu kodukorra seadusele on valitsuse liikmetel kohustus ilmuda Riigikogu komisjonid ette. Seda on peaminister ise eelmise aasta 14. septembril saadetud kirjas Riigikogu esimehele kinnitanud, rõhutades, et parlamentaarse kontrolli teostamiseks on ministrid kohustatud Riigikogu komisjonide ülesannete täitmisele kaasa aitama, milleks tuleb neil osaleda komisjonide istungitel. Ja selle sissejuhatava avalduse järel ma annaksin sõna siis teisele meie ühisistungi komisjoni esimehele Mart Helmele. Palun. Aitäh. Ja me oleme kokku leppinud, et tänast istungit juhatab Urmas Reinsalu, et meil ei tekiks siin mitut koosolekut, kuna kaks komisjoni on. Ja
üks põhjus, miks Urmas seda ka juhatab, on just nimelt see Kaja Kallase poolne suhtumine, just nagu riigieelarve kontrollkomisjonil ei ole mingit pädevust tegeleda konkreetselt selle küsimusega, on küll. Nüüd tulles konkreetselt korruptsioonivastase erikomisjoni temaatika juurde, siin mina ütleksin, et me oleme jõudnud praegu vähkkasvaja avastamise juurde ja me näeme, kuidas selle vähkkasvaja siirded üha selgemalt ilmnevad erinevate sidemete ja valdkondade näol. Mida ma silmas pean? Ma toon välja ainult mõned, tõenäoliselt me siin järgnevate protsesside käigus, aga ka tänase arutelu käigus ja küsimuste vastuste käigus jõuame nii mõnegi teemaga natukene põhjalikumalt tegeleda. Aga üks küsimus on peaministri otsene seotus äritegevusega Venemaal. Tema poolt antud laen oma abikaasa firmale ja selle laenu kasutamine. Aga, ja see on väga oluline, küsimus ei ole ainult selles, kuhu see laenuks antud raha on läinud. Küsimus on ka selles, kust see laenuks antud raha on tekkinud peaministri arvele. Ütlus, et mul olid säästud. No mul on ka sukasäär. Ma kannan pikki sukki. Võib-olla keegi ei tea, aga ma kannan pikki sukki. No nüüd ma teen jälle ebaõnnestunud nalja, millest võib ajakirjanduses ju igasugust sirkus teha. Aga ja sukasääras on mul 100 000. Ja ma võtan sealt, kui mul abikaasa küsib, et kuule, ma tahan saada 300 000, siis ma võtan sukasäärest ja annan talle ja ma ei küsi, milleks ta kasutab seda. Mind üldse ei huvita. See on peen raha. 350 000, 370 000, see on peen raha. Et meid huvitab, kust tekkisid säästud. Meil on viimase 5 aasta deklaratsioonid. Sealt selliseid säästude tekke võimalusi me ei ole tuvastanud. Nii et siin on küsimus ka selles, et peaminister peab meile näitama, et tegemist ei ole ebaseaduslike tuludega, tegemist ei ole kuskilt kõrvalt teenitud mitte deklareeritud rahaga ja ma arvan, et see on tema kui avalikus teenistuses oleva ja kõrge profiiliga poliitiku kohustus meile sellest aru anda. See on üks teema. Nüüd teine teema on see, et kui te täna võtsite lahti Postimehe, siis te lugesite sealt, et see meeldiv õhtune lõõgastumine praegu ja väljakul teatud seltskonnas, sellesse seltskonda kuulus keegi daam, kelle puhul algul oli küsimus, et kes on see salapärane daam, nüüd on selge, kes see salapärane daam on ja muuhulgas on välja toodud, et see salapärane daam on olnud Sberbanki, pange tähele, Sberbank on Venemaa pank, Sberbanki Sveitsi haru esindaja või juht, mis iganes ta seal oli välja toodud. Kui me siit ei näe otsest seost Venemaaga ja nende firmadega, mis on osaliselt peaministri abikaasa omanduses, siis on, noh, ma tuletan siin kohal meelde seda, kuidas Mart Järviku puhul otsiti korruptiivseid seoseid tema esimese klassi, aegse klassivennaga. Ja leiti, et see on taevani kisendav ülekohus ja korruptiivsed sidemed ja rahalised, ma ei tea, mis kuritarvitused ja nii edasi, mida ei ole tõestatud ja mida ei kavatsetudki kunagi tõestada, lihtsalt oli võimalik skandaali teha. Antud juhul on seos Venemaaga ilmselge, seda enam, et see daam tegeleb metallitoodete turgude otsimisega ja nagu me teame, legeeritud metall oli see, mida vedas ka peaministri abikaasa Venemaale. Nüüd ma toon praegu need 2 teemat välja, aga teemasid on tegelikult palju rohkem. Markeerigem ära ka see, kuidas on lasknud radarjalt läbi kaitsepolitsei niisugused asjad, kuidas on välisluure radarjalt läbi lasknud niisugused asjad, kuidas on toll radarjalt läbi lasknud paljud asjad, noh, tolli esindaja vangutab juba pead, nemad on kõik õigesti teinud. Me teame, et Eesti Vabariigis liberaalid ja refiikke osalised teevad kõik õigesti, aga meie ülesanne siin on kontrollida ja tuletame meelde, et keegi kunagi on öelnud, suur revolutsiooniline tegelane, usalda, aga kontrolli. Antud juhul me kontrollime seda enam, et meil usaldust ei ole. Aitäh!
Nii tänan. Me läheksime siis tänase ühiskomisjonide istungi protokolli kinnitamise juurde ja enne seda komisjonide liikmete repliigid rakendamise juurde. Ja palun siis kõigepealt Maris Lauri asendusliige Erkki Keldo. Ja aitäh, lugupeetud esimees. Väga hea, et mainisid, et ma just ka Maris Lauri riigieelarve kontrollkomisjoni aseesimehe asendusliige täna olen. Minule tead olevalt ja ma olen ka seda kirjavahetust näinud, et selle komissioni ase esimees Maris Lauri küsis väga konkreetselt ka komissioni esimehe Urmas Reinsalu käest, millise seadusliku alusel riigieelarve kontrollkomisjon tänast sellist väga nüüd me laias mõttes komissionis üldse korraldab või osaleb, et ja sellest tulenevalt tegelikult ma vaatasin ka ja ma loen mõningad nüüd ette, et riigieelarve kontrollkomisjon, mis siin ajalooliselt on arutanud näiteks olukorda koronaviiruse tõkestamisel, on arutanud olukorda vaktsineerimise korraldamisel ja nii edasi. Neid on siin mul hetkel 7-8 erinevat sellist komissioni, mida Urmas Reinsalu tol hetkel on juhtinud ja praegu siis nii-öelda teemat. Ja kui me nüüd vaatame, mul tekis tegelikult tõsine mure, et milline on siis riigieelarve kontrolli erikomissioni eesmärk. Ja tegelikult nii nagu mul väga meeldib, et mõlemad esimehed ütlesid, et seadused on kõigile täitmiseks, seadused on kõigile kohustuslikud, siis vaatame, milline on riigikogu poolt siis vastuvõetud otsus, et milline on konkreetselt selle komissioni ülesanne. See on väga piiritletud, väga mõistlik, sellepärast, et tegemist on, nii nagu nimi ütleb, riigieelarve kontrollikomissioniga. Ja selle komissioni ülesanne on vaadata läbi riigi majandusaasta koondaruanne ja selle kontrollaruanne. Vaadata läbi avaliku sektori auditeerimise küsimusi. Punkt 3. Arutada riigikontrolli kontrollaruandeid ja ülevaateid ning riigikontrolleri tõstatatud olulisi küsimusi. Punkt 4. Teavitada riigikontrolli probleemidest, mis jõuavad komissioni liikmeteni suhtlemisel ameti ja eraisikutega. Või punkt 5. Võtta riigikontrolli informatsiooni aluselt seisukoht tema tegevuse takistamise juhtude kohta. Ja see loetelu on lõplik. Ja nüüd ma tegelikult ka saatsin eile, tulenevalt sellest, et eilseks ei olnud ka komissioni aseesimehele Urmas Reinsalu vastanud, ma saatsin eile riigikogu juhatusele kirja. Sest et mul on tõsine mure riigieelarve kontrollkomissioni pärast, et kui tänasel istungil soovib erikomissioni esimees arutada teemat, mis ei ole seotud riigieelarve täitmisega ning riigi vara ja riigieelarve vahendite säästliku, tõhusa mõjuse ja õiguspärase kasutamisega. Nagu ma ütlesin, sellel on erikomissioni liikmed tähelepanu pööranud, minu arutas ka Toomas Uivo, vähemalt Maris Lauri mulle seda suuliselt ütles. Ja teispidi on mul väga suur mure, et näiteks erikomissioni juht on jätnud erikomissionis peaaegu täielikult käsitlemata näiteks sihtasutusele pere sihtkapital riigieelarve vahendites tehtud raha eralduste tagamaad, kus tuletame meelde, on ta ka ise seotud ja huvitatud osapool omaaegselt justiitsministrina, kui see peresihtkapital loodi. Ja samamoodi tegelikult ei käsitlenud Urmas Reinsalu jutumärkides joogid autosse skandaali puhkedes erikomissioonis selle avalike vahendike ja võimaliku väärkasutust endise peaministri Jüri Ratase poolt. Tuletame meelde, ajal, mille antud skandaalis kirjeldatud sündmused aset leidsid, oli Urmas Reinsalu Jüri Ratase valitsuses liige. Sellest tulenevalt, et eeltoodatu näidab, et Urmas Reinsalu ei ole riigieelarve kontrolli erikomissioni esimehena erapooletu ning jätab erikomissionis kas siis teadlikult käsitlemata selle pädevusse kuuluvad teemad, mis on ebamugavad temale, tema erakonnale või sõpradele ning käsitleb selle asemel teemasid, mis ei puutu selgelt riigieelarve kontrolli erikomissioni pädevusse. Ja ma palusin riigikogu juhatusel anda sellele hinnang ja nägemus, kuidas tagada tulevikus riigieelarve kontrolli erikomissioni erapooletu, tasakaalustatud, läbipaistev ja austöö, kui erikomissioni praegune esimees seda tagada ei suuda. Ühtlasi palun anda riigikogu juhatusel hinnang, kas Urmas Reinsalu oleks pidanud end taandama riigieelarve kontrolli erikomissioni 16. augusti 2023. aasta istungi juhatamisest ja seal osalemisest, kui erikomission arutas Urmas Reinsalu osalusel loodud peresihtkapitali SA rahastamisega seonduvat. See on eilse õhtusega saadetud. Mul on tõsiselt muret tekitav, et komissioni esimees, kes väga ilusti ja õigesti ütles, et seadused on kõigile täitmiseks, ma näen siin tõsiseid murekohti ja minu arvates see komission sellisel kujul peab ootama ära selle vastuse, sest et nagu mitmedat korda kordan, seadused on täitmiseks kõigile. Ja siin kohal ka oluline öelda, et ma olen väga nõus, et peab toimuma parlamentaarne kontroll. See on võimaldatud meil parlamendis väga mitmed viisi. Minule teadolevalt ka eile peaminister ütles, et ta on vägagi valmis ja tuleb vastavatele nende komissionide ette, kus neid teemasid tuleb käsitleda. Kuna ka kirjavahetust olen näinud samamoodi,
niimoodi ma tean, et julgeoleku järelvalvete erikomisjon ka seda teemat käsitleb, see on kirjavahetuses, kus saadik Martin Helme küsis ja komisjoni esimees Jürgen Ligi sellel ka vastas, et seda teemat käsitletakse. Samamoodi ka nii nagu ka korruptsiooni vastas erikomisjoni esimees ütles, et tõesti, korruptsiooni vastasel erikomisjonil on, ma ei hakka neid enam ette lugema, võib kõik ise vaadata, mis nende pädevusse kuulub, on tõesti nii-öelda avalike isikute huvide deklaratsioonide kontrollimise pädevus. Siiski ma pean nüüd kahjuks nentima, et selles tänases väga laia haardega komisjoni päevakajas ma ei näe ühtegi punkti, et oleks isegi kirja pandud, et soovitakse huvide deklaratsiooni kontrollida. Et selles mõttes väga kahetsusväärne, et kas see siis ei kogemata välja või siis kui on korruptsiooni vastasel erikomisjonil oma istungil seda soov teha, siis see on aru saadav, see on parlamentaarsele nii-öelda kontrollile kohane ja kõik muud, mis puutub majandustegevust, välissuhtlust, ma usun, et nii majandus, väliskomisjon kui ka teised vastavad komisjonid on valmis seda parlamentaarse kontrolli ja küsimusi tegema. Aga eelkõige ma olen tõsiselt mures, et riigieelarve kontrollkomisjon on selgelt parlamendi poolt antud pädevusi siin juba korduvalt ületanud ja ma kindlasti soovin, et Riigikogu juhatus annaks selle oma hinnangu, et me saaks õigusselguslikult ilusti sellega teemaga edasi minna. Aitäh! Vabandust, millise teemaga edasi minna täpsustage? Et kas see on õiguspärane tegevus riigieelarve kontrollkomisjonilt, et kajastada vaktsineerimise korraldust sujuvalt kahjuks pere sihtkapitali arutelul nii-öelda esimehe poolt osalemisel, noh, need on väga muretekitavad küsimused, ma selgelt vastust nendele ootaks, ma loodan, äkki Riigikogu juhatus palub ka õigusanalyüsi osakonnal seda õiguslikult hinnata, et nii nagu ta lugupeetud esimese ei öelnud, et kõik mitte ei pea vaid olema aus, vaid peab ka nägema aus ja mul tõesti on tekkinud tõsised küsimused, miks neid teemad, mis päriselt riigieelarve kontrollkomisjoni pädevusse kuuluvad, on jätnud lugupeetud esimees on nii-öelda menetlemata, arutamata, küll aga on, ma võin ka saata, kui on huvi, ma ei hakka neid ette lugema, mul on siin väga-väga palju, üle 10 erineva istungi, kus puutub selge kokkupuude komisjonil antud ülesannetega parlamendi poolt, neid on käsitletud. Et ma sooviks sellest aru saada, millest tekib selline, ütleme nii-öelda subjektiivne käsitlus teemadel. Aitäh! Aitäh nende küsimuste eest! Ma oma avasõnavõtus kirjeldasin ära, mis on tegelikult rahvusvahelise auditi standardi loogika järgi ülesanded nii-öelda parlamendi auditikomiteel. Nüüd küsimus sellest, et kas nimetatud küsimused, et eelarve kontrollikomisjon on arutanud viidatud teemasid, millel osundati, et kas nendes küsimustes on tegemist avaliku võimu toimimisega väga olemuslikult, seal hulgas ka eelarve vahendite kasutamisega. Küsimus sellest, et kui tõhuselt ja mõjuselt riik ka eelarvest eraldud vahendeid kasutab, kui me jõuame selle skandaali juurde, siis praeguses olukorras, et tõkestada sanktsioonikaupade vedu ja kuidas see aset leiab, ma arvan, et need on ennesest mõistetavalt eelarve kontrolli pädevuses. Meil ei ole mõtet siin tegelikkuses ju muidugi teeseldult seda olukorda ette kujutada. Ma ju saan aru sellest probleemist, kui peaminister ei taha teatud küsimustele vastata ja need kaks järelvalve komisjoni on opositsiooni esindajate juhtida, kes panevad selle ilmselgelt ebamugava küsimuse, aga tõsise küsimuse praegu arutelu alla, siis tegelikkuses püütakse rakendada meetmeid selleks, et seda parlamentaarse järelvalve formaati tappa. Ma ütlen, et see ei ole kindlasti parlamentaarsele riigina kohane viis selle probleemiga tegelemiseks. Nüüd osundus selle kohta formalistlikult, nagu märkis ka peaminister, et ta ei saa aru, mida me täna arutame. Kogu Eesti rahvas saab aru, ajakirjanikud saavad aru, meie siin saame aru, mida me tegelikult tahame arutada, aga nagu härra Keldo ütles, et tuleb täpsustada seda teemat, et mida arutada. See on me arutame selle konkreetses kaasuses peaministriga puutumuses Venemääri. See on ju küsimus tegelikult ja korruptsioonivastane komisjon on samuti kogunenud ühisistungile ning eraldi korruptsioonivastane seadus nõuab, et valitsusliikmed ilmuvad korruptsioonivastase komisjoni istungile, kui neilt seda palutakse. Ja ma veel täpsustan üle, et komisjon ise määratleb oma teemad komisjoni esimehe ettepanekul, mida ta peab asjakohaseks arutada ja mida ta ei pea asjakohaseks arutada. See on tegelikult komisjonide pädevuses. Nii, aga lähme edasi istungi rakendamise juurde. Härra Keldol on vasturepliik. Ja siis on, ma näen, härra Randpere.
Ja, aitäh, et lugupeetud esimees jättis kahjuks ka vastamata sellele põhilisele probleemile. Minu küsimus ja murekoht oli, et kuidas me seda istungit täna peame, et minu soov parlamendi liikmen oli saada juhatuselt selge hinnang ja õiguslik analüüs, kuidas selline komissioni esimehe poolne käitumine, kas on aksepteeritav, kas selline nii-öelda subjektiivse suvajärgi valitud teemade arutelu, mis konkreetselt ei puutu parlamendi poolt antud sellele komissioni ülesannet. Ma ei hakka uuesti, see on ilusti protokollis olemas, need viis punkti, ma rõhutan, see on kinnine loetelu, see ei ole suvalise tõlgendamise suva, mida lugupeetud esimees üritasin väita. Samas lauses või järgmises lauses ütles ta ka, et peaminister kuidagi ei ole valmis tulema, ma ütlesin vastu pidi, peaminister on ju kinnitanud, et asja omastesse komissionidesse on valmis tulema. Parlamendile aru andmine parlamentaarses demokraatlikus riigis on üks osa sellest, see on väga oluline. Selleks on olemas ühtepidi infotunnid, nüüd on olemas kõikidel komissionidel, kes asja see puutuvad võimalus kutsuda, nii nagu ma ka viitasin, et korruptsiooni erikomissionil on see õigus, kui on küsimus nii-öelda huvide deklaratsioonis, ma siin ei tee, mis tahad, ei näe seda, et ma tõesti olen väga nõus, et seadused ja reeglid peavad kehtima kõigile. Olenemata sellest, kas ollakse täna koalitsioonis või oppositsioonis. Ja ma olen väga tõsiselt mures, et me nii-öelda reeglite ja parlamendi poolt pandud ülesanne, et subjektiivne tõlgendamine on läinud normaalsuse piiridest välja ja eriti teeb mind murelikuks see, et on olnud aegade jooksul mitmed konkreetsed teemad, mis lugupeetud komissioni esimehel on kas kuidagi ise seotud või on tema lähikondlaste varasema valitsuse liikmete poolt, mis on selle riigieelarve kontrollkomissioni teemad olnud, mis tähendavad, mis on riigieelarve vahendite kas väärkasutamine olnud, mis on tuvastatud või siis on väga palju küsitavusi, näiteks nagu sihtasutus perekapitaliga ja need on kas minimaalselt või täiesti ära jäänud, et see tõesti tekitab minus küsimusi parlamendi liikme. Et kuidas ja mis alustel tegelikult see komission toimib. Minu arvates kõik komissionid peavad vastavalt kodu- ja töökorrale toimima, aga mulle tundub, et see komission ei toimi ja ma soovin juhatusele vastust ja enne seda ma väga keeruline näha, et kuidas me saame üldse selle tänase komissioni istungiga edasi minna enne, kui ei ole tekkinud õigus selgust ja aru saama. Ma väga soovin seda ja minust võib see komission toimuda 3-4 päeva pärast, aga mul on väga suur palve, et enne seda tuleks Riigikogu juhatuse otsus, et me saaksime ühtemoodi aru, et kas on käitud korrektselt ja õiguspäraselt või mitte. Aitäh. Tänan. Ma ei öelnud, et peaminister ei soovi tulla, vaid ma ütlesin, et peaminister ei saanud aru oma kirjas osundusena, et mis küsimust me arutame. Ei, ma täpsustan, et kui ma olen ka peaministriga vestlend, et temal tekis täpselt samasugune küsimus nagu minul. Loen must valgelt, mis on riigieelarve kontrollkomissiooni ülesanded, mida kontrollida kinnises loetud nimekirjas ja kuidagi ei tule ükski seondus selle konkreetse ühe punktiga välja. See on see murekoht. Ja tõepoolest, peaminister ütleb ja tsiteerin, ütles ja juhin tähelepanu, et ei ole aru saada, millest soovitakse rääkida teemapüstituse sõjaaegne äritegevus Venemaaga all. Peaminister tõepoolest ei saanud sellest aru, mida Eesti ühiskonnas siin viimastel päevadel on käsitletud. Kuid tõepoolest on õige, et härra Keldo osundus või see loogika kontekst, et peaminister ei ole korduvalt ilmunud eelarve kontrolli komisjoni puudutavalt presidendi kantselei rahastamisega seotud skandaali. See on tõsiasi, mida me oleme siin fikseerinud. Nüüd annaksin sõna härra Randperele ja seejärel härra Laatsile. Et kõigepealt ma iseenesest sain väga hästi aru, mida Erki Keldo proovis teile öelda. Mul on kahju, et teie sellest aru ei saanud. Teie, kes te komissioni juhtima olete asunud seal lauaatsas. Aga põhimõtteliselt veel natukene rohkem tõlkides seda Erki Keldo rääkis kinnisest nimekirjast, mis puudutab seadust, mis kirjeldab riigieelarve kontrolli erikomissioni pädevust. Ja see on veel hea oleks juurde lisada, et tegelikult võib ju seaduses olla ka lahtine nimekiri. Ja juhul, kui seal oleks lahtine nimekiri, siis seal lõpus oleks kirjutatud ja muud teemad, mida komission peab vajalikuks. Või midagi sellist? Seda ei ole. See seadus näeb väga selgelt ette, millega riigieelarve kontrollikomission tegeleb. Ja see teema, mille sa Urmas praegu proovid letti tõsta, see ei puutu absoluutselt asjasse. Ja sina räägid seal mingist teesklusest. No, anna küll andeks, aga kogu see koosolek on ju tegelikult üks suur teesklus nii sinu kui Mart Helme poolt ja te proovite tegelikult sellega tõsta ainult
oma isikuid ja oma erakondi, olge ausad. Ja siis sa ütled veel, et kõik saavad aru, mis täna toimub. Mina vaatasin jälle teile meeldib siteerida Postimehest. Mart oli vist lehtelugelt täna. Ma vaatasin ka Postimehest. Kõik ei saa aru. Jüri Adams näiteks ei saa aru. Jüri Adams ütleb nii, et kuigi kõik valitsuse liikmed on sisuliselt kohustatud tulema Riigikogu kui kõrgema seadusandliku võimu esindajate ette ja vastama küsimustele, siis praktikas ei ole kellelgi aega joosta siis, kui käsk tuleb. Need asjad toimuvad ikka niimoodi, et võetakse ühendust ja lepitakse kokku sobiv aeg. Teine asja on selles, et täitevvõimu esindajad kuni peaministrini välja, ega nende päev ei ole ju ka prügikas. Seda ütles Jüri Adams, äkki teate, kes ta on. Aga lisaks sinna juurde ütles Liia Hänni, võibolla ka tuttav nimi, ütles niimoodi. Mainiksin ka veel nii palju, et igal Riigikogu komissionil on oma pädevus ja keegi peaks ka seda vaatama, et kas komissionid tegelevad asjadega, milleks nad ellu kutsutud on. Aga see on Riigikogu töökorralduse küsimus. See on põhimõtteliselt vastus ju ka Erki Keldo poolt tõstatatud küsimusele, et tema poolt on tehtud avaldus Riigikogu juhatusele just hindamaks seda, kas see, mida te praegu siin korraldate, üldse vastab seaduse sisule või mõttele. Minu arvates see seda ei tee. Siis kui minna natukene veel nende teemade juurde, et kuidas peaminister keeldub tulemas, see on pretsedenditu, see on enne kuulmatu, õudne kõik. Mina panin sisse Google'isse otsingu sõnad, ei ilmunud komissioni. Kolm sõna võite pärast testida. Mis sealt välja tuli? Martin Helme nõunikud, siis Järvik ja nii edasi. Nii et ei ole väga pretsedenditu ja ei ole enne olematu küll, aga on pretsedenditu see, et huvitaval kombel keegi teist. Ei Urmas Reinsalu, ei Mart Helme, ega Helir-Valdor Seeder, kes eile oli šokeeritud sellest uudisest, et peaminister ei suvatse tulla komissioni ette, kellel ei ole mingit pädevust tema eraelus sobrada sel viisil, nagu te praegu tahate seda teha. Keegi teist ei protesteerinud siis, kui Martin Helme jätis tulemata või kui tema nõunikud jätsid tulemata või kui Järvik jätis tulemata. Ja no muidugi Mart Helme luulud sellest, kes nägi keda kusagil raekoja platsil ja kellel on kusagilt raha tekinud. Mart Helme, 4 aastat tagasi sa kelkisid, et sina oled tänapäeval miljonär, kuigi sa alustasid puu paljana 20 aastat tagasi. Miljonär. Mina küsin, kogu selle aja jooksul oled sa olnud riigi teenistuses või poliitik. Kuidas on sinust saanud miljonär? Mina võin oma kogemuse põhjal öelda, et siis kui ma poliitikasse tulin alates sellest, olen ma ainult vaesemaks jäänud. Kuidas on sinust saanud miljonär? Kui sina sellel küsimusel ennem ei vasta, kui sa kaja kutsud siia ette aru andma, kus tema on saanud 350 000, siis mina ütlen, et sa oled lihtsalt pariselik. Ja see, noh, lõpetuseks muidugi see, et ka see korruptsiooni vastane erikomissioon, ega see ei ole ka mingi uurimisasut. Te võtate endale mingi rolli, kus te kapo, see ei ole mitte midagi, nende radarealt on läbi lennanud, ütles Mart Helme. Toll ei tea ka mitte midagi asjast. Välisluure, noh, see magab. See tavaline Mart Helme süvariigi jutt muidugi. Aga nii, aru saadav, ära Randpere hangus, aga kui ta hiljem soovib jätkata, siis loomulikult selleks võimaluse anname. Et tõepoolest täienduseks sellele, et küsimus on peaministri ajakavas, ma enesest mõistetavalt, kui proua peaminister oleks pakkunud välja mingisuguse uue aja komisjonile, kus ta on võimeline tulema, siis ma arvan, et ka korruptsioonikomisjoni esimehel ei oleks mingit küsimust olnud ja komisjonide liikmetel ei oleks mingit küsimust olnud, et leida asjakohane aeg. Eelmise kahe istungi puhul, kus ta eelarve
kontrolli komisjoni ilmunud, oli tema vastus tegelikult selline, et ta ei pea seda võimalikuks komisjoni istungile ilmuda. Küsimus ei olnud aja leidmises või mitte leidmises. Nüüd ma mõistan seda taktikat praegu, mida siis Reformierakonna esindajad on valinud selleks, et see parlamentaarne järelvalve ahel katkestada ja see surmata. Ma arvan, et see ei ole vastutustundlik ja ma arvan, et see kergitab pigem küsimusi, et miks soovitakse ebamugavaid teemasid tappa. Kuid, ja ma ei saa seda kuidagi heaks kiita, kuid me läheme istungi rakendamisega edasi. Lauri Laats. Aitäh. Head kolleegid, ma loodan, et riigimehelikus ei ole siit majast kadunud. Ja loomulikult ma saan samuti aru, mis siin toimub ja kahjuks kui tahet asjast rääkida, rääkitakse tehnilistest küsimustest. Ja me oleme selle tehnilist küsimusi arutanud 30 minutit. Meid jälgib kogu meedia, meid jälgib Eesti rahvas. Tegelikult meil on väga suur probleem ja tegelikult on kriis, juhtimiskriis, riigi juhtimiskriis. Ja seda on tekitanud siis peaminister või siis abikaasa ja kogu perekond, kes on siis ajand äri Venemaale. Ja ma arvan, et praeguse olukorras ei ole mõte, et takerud tehniliste küsimustesse, vaid rääkida asjast. Ja ma arvan, et kõikides institutsioonides ja komissionides kindlasti võiks peaminister esineda ja ka aru anda. Ja pigem on see talle tuleks kasuks, mitte vastupidi. Ja ma arvan, et see saaks ka rohkem selgust kogu selle teemale. Kahjuks praegu me oleme juba 32 minutit rääkinud tehnilisest küsimustest. Ja minu soov on küll, ja ma kutsun ka teisi komisjoni liikmeid üles, et me saaksime komisjoniga edasi liikuda ja tegelikult hakata arutama asja. Ja meil on olemas ka inimesed, kes on soovivad ka küsimustel vastata. Ma arvan, et tehnilisi küsimusi mitte selles, vaid selle teema osas on hästi palju, eriti mis puudutab, kuidas üldse Venemaga on võimalik praegusel hetkel asja ajada, ettevõtlust poole pealt vaadatuna ja loomulikult huvitab, kuidas üldse raha liigub Venema Eesti vahel. Nii et mina kutsun küll üles asjaga edasi minna. Aitäh. Härra Keldo repliik, siis härra Helme ja vist eris on härra Randpere. Jaa, mul on väga kurb kuulda, et kui kolleeg Laats nimetab seadusi ja õigusriigi põhimõtteid tehnilisteks küsimusteks, et kindlasti mitte. Et nii nagu ma ütlesin, seadused peavad kehtima meile kõigile, olemata oled sa mina, peaminister või keegi kolmas. Et selles mõttes ma kuidagi ei tahaks öelda, et need tehnilised ja ma olen väga nõus ka härra Laatsiga, kes on majanduskomissioni aseesimees, et kui on mure äritegevusega, majandustegevusega Venemaal, mul tundub, et härra majanduskomissioni aseesimees saaks ka komissioni esimega rääkida või kuna ma olen ka ise majanduskomissioni liige, siis ma vähemalt majanduskomissionis ei ole näinud ühtegi palvet arutada majandustegevust, äritegevust Venemaal, et ja veel kord, et peaminister on öelnud, ta tuleb nende vastavate ju komissionide ette, mida seadus ette näeb, et keegi muu ei tegele siin tehnilise ega mingi nii-öelda taktikalisega, kuidas iganes üritatakse väita nii-öelda skeemitamisega, ei. Lihtsalt, et täitsa ausalt olenemata selles, kes on ju koalitsioonis või opositsioonis, aluspõhimõtted on, et seadused kehtivad kõigile. Sellega ka ju lugupeetud komissioni esimees alustas ja ma olen sellega 100% nõus, et seadused peavad kehtima kõigile. Miks muidu on Riigikogu täiskogu võtnud konkreetselt ju komissionid ülesanded kirja pannud, et seda ma üritangi viidata ja miks on meil olemas teised komissionid, et kui lugupeetud majanduskomissioni aseesimehel on majandusmuresi, ma tõesti ei ole näinud sinu kirja, võib-olla mul ei ole see läbi tulnud, aga ma ei ole näinud, et sa majanduskomissionis oleks huvi tundnud sellest, mis tõesti on teema, et mida arutada, ma olen väga nõus ja lihtsalt minu palve ongi see, et Riigikogu juhatus annaks seadusest tulenevalt lihtsalt hinnangu, et mis me edasi teeme, sest et uuesti see ei ole täna esimene kord. Ma ei oleks kirjutanud seda kirja, kui oleks esimene kord mõtlen, et sujuvalt on ära jäetud küsimusi, mis peaksid olema selle komissioni selged teemad ja siis on räägitud kümnetes kordades siin, vabandust liialt on 10+ korda, on erinevad, ma ei tea, vaktsineerimiskorraldused, muud asjad, et mis on samamoodi tõenäoliselt sotsiaalkomissioni teema rohkem, et lihtsalt, et seadused peavad kehtima kõigile. Ja seda ma palun kogu komissioni liikmetelt nii koalitsioonist kui opositsioonist muud mitte midagi. Aitäh.
Ja on kahetsusväärne, et see katse, mis me ju saame aru, et see järel riigi avaliku sektori järelvalve komisjoni puhul need küsimused, mida me avalikel istungil oleme käsitlenud, mis on olnud ühiskond olemuslikult puudutanud, seal hulgas ka koronaviiruse tõrjumine ja suutlikus seda teha, et praegu on valitud nii-öelda selle formaadi nii-öelda katse ja ma loodan, et ebaõnnestuv katse selle surnuks kägistamiseks. Nüüd ma tulen selle juurde, et on Mart Helme ja siis on Valdo Randpere ja me saaksime siis asuda komisjoni rakendamise juurde. No meil on kõigil selge, mis siin toimub praegu. Siin toimub koalitsioonipoolne, konkreetselt Reformierakonna poolne obstruktsioon selle ühisistungi toimumise osas. Ja kui siin kogu aeg räägitakse sellest, et riigieelarve kontrolli komisjonil puudub pädevus, siis siin on ühisistung praegu. Siin on korruptsioonivastane komisjon. Korruptsioonivastase komisjoni ette oleks pidanud igal juhul Kaja Kallas tulema. Igal juhul, sest need teemad, mis ma oma sissejuhatavas jutus ka välja tõin, ei ole ainsad. Ja ma ütlen ka veel midagi. Kui on pöördutud Riigikogu juhatuse poole praegu palvega, et Riigikogu juhatus sekkuks komisjoni töösse, siis minu parlamentaarse mälu kohaselt on varasemalt olnud samasuguseid pöördumisi ja varasemad Riigikogu juhatused on öelnud, juhatus ei saa korraldada komisjonide tööd ja ei saa sekkuda komisjonide töödesse ja päevakorda. Nii et kui koalitsioon jälle püüab siin nüüd pikki aastakümnete jooksul kujunenud traditsioone murda oma voliliselt ja voluntaristlikult, siis see on järjekordne pusletükk sellesse mustrisse, mida me oleme näinud Kaja Kallase valitsemise, mitte riigi juhtimise, vaid valitsemise ajal juba korduvalt. Nüüd ühisistungid ei ole midagi tavatud, ühisistungid on täiesti tavapärased, neid on olnud erinevate komisjonide vahel, see olgu ka ära öeldud. Ja lõpetuseks, see skandaal, mida me praegu käsitleme, on kestnud ümmarguselt nädala aega. Selle nädala jooksul tilgub meile iga päev uut informatsiooni ja see uus informatsioon avab kogu aeg meile uusi teemasid ja uusi küsimusi. Kui Randpere vist oli see, kes ütles, et siin pole midagi tõsist välja toodud ja osundas siin küll Jüri Adamsile, küll Liia Hänile, kelle panegüürilised seisukohad Kaja Kallase suhtes on lihtsalt kohatud antud olukorras, siis ma ütleksin, me alles hakkame nende teemadega tegelema ja kui me räägime sellest, et mis see puutub riigieelarves, see puutub küll. Minu poole on pöördunud inimesed, kes väidavad, et nendes firmades, mis on kõnealused, väidavad, me ei ole saanud seda kontrollida. Ma ei taha, et seda võetakse minu poolse väitena. Väidavad, et firmades on toimunud ka tegevusi, mida on võimalik käsitleda maksupettusena. Palkade välja maksmisel on makstud miinimumpalkasid ja kompenseeritud seda mitmesuguste muude maksevõimalustega, küll komandeeringurahadega, küll mingisuguste muude rahadega, mille pealt ei ole makstud riigile makse. Kui peaministri abikaasaga seotud firmad tõepoolest millegi taolisega tegelevad, siis no kas see ei heida varju peaministrile ja valitsusele? Kas see ei ole korruptiivne teema? On. Kas see vastab tõele? Veel kord ütlen, ei tea. Aga skandaal on kestnud alles nädal ja nagu ma ütlesin, iga päev kerkib esile uusi küsimusi, mille kontrollimisega me hakkame tegelema. Ja kui siin öeldi, et miks ei kontrollita siis avalike andmeid ja neid avalike huvide deklaratsioone, selles ulatuses, mis on korruptsioonikomisjoni võimalused, me oleme kontrollinud, aga rohkem me ei ole saanud kontrollida ja me hakkame kontrollima. Me soovime teada saada ka varasemaid sissetulekuid, et tõepoolest võtta peaministrilt maha igasugused kahtlused illegaalselt teenitud rahade suhtes. Võtame maha kahtlused. Ärme räägime süüdistustest. See on meie ülesanne ja me selle ülesandega tahame tegeleda. Ja meil oleks tohutult hea meel, kui peaminister tuleks meie ette ja aitaks meid selles, mitte ei poeks põõsasse, sest me vaatasime peaministri ajakava. Me teame, et täna hommikul oli riigieelarve teemaline arutelu, aga tema päevakavas seda ei olnud. Tema päevakavas oli kella 10 kuni 11.15 tühi koht. Vähemalt
selles, mis oli interneti teel võimalik kätte saada. Millega ta seda siis sisustas, ma ei tea, võib-olla kohvi joomisega, võib-olla mingite tähtsamate toimingutega, pole aimugi, aga päeva kavas ametlikult ei olnud ja see oli ka üks põhjus, miks me panime just täna kella 10 peale selle koosoleku toimumise. Nii et, ja muidugi on äärmiselt piinlik see, et peaminister ei teavita oma mitte ilmumisest komisjone ametlikult enne kui alles viimasel minutil ja teavitab sellest ajakirjandust ja komisjonide liikmed ja juhid saavad tema mitte ilmumisest teada ajakirjanduse vahendusel. See on täiesti banaanivabariiklik ja ebakorrektne käitumine, nii et lugupeetud reformierakondlased, tehke oma peaministrile ja erakonna juhile selles suhtes märkus. Austagu protseduure ja parlamentaarset korda. Aitäh! Nii, Valdo Randpere, kas uus või siis vahepeal hangunud repliik? Ei, minu repliigid ei hangu kunagi, aegu ka. Aga kui iseenest on hea meel kuulda, et Mart Helme on tõenäoliselt aru saanud, et ega sul Urmasel tegelikult asja sinna lauaks täna ei ole, nii et Mart andis sulle oma sõnavõtuga ka väikse alibi, et noh, kuna korruptsioonikomisjon uurib, et siis sa võid ka kaasas olla, et ei peakski sinule pühenduma. Aga no samas sina, Urmas, ütle, et sa ei saa heaks kiita seda, mida mina teen ja Erki Keldo teen. Austada, ma ei vaja su heaks kiita. Sul on sinu käikmise pärast täiesti häbi, väga häbi. Aga selleks, et ka sina ja võib-olla Mart aru saaks, et ma ei olegi päris võib-olla täiesti asjasse puutumatu isik. Ma räägin teile ühe loo sellest, kui ma olin ise korruptsiooni vastase erikomissioni ase esimees. Toodi meile kaasus just see sama joogid autosse. See sama kaasus, mida te Urmas Reinsalu poolt juhitud riigieelarve kontrollikomissioon ei võtnud vaevaks uurida. Ja selle komissioni neljal istungil uuriti siis joogid autosse skandaali. Ja tulemus oli see, et üks osa komissionist läkski välja komissioni istungil ja teatas, et tegemist oli ikka korruptsiooniga ja küll oli paha-paha. Mina läksin ja ütlesin, et ma siin korruptsiooni küll ei näe. Küll, aga ma näen seda, et riigi raha ei ole ette nähtud priiskamiseks ja kutsun jätkuvalt üles kõiki kainele ja säästlikule käitumisele. Siteerin ise ennast. Ja ma sain selle eest päris palju õiendada ka oma koalitsioonikaaslaste käest, et mis asja sa kaitsid Jüri Ratast. Aga ma tegin seda sellepärast, et see oli aus. Sest nii oli aus näha seda. Seal ei olnud korruptsiooni, aga seal oli riigi raha, noh, rahasse mitte säästlik suhtumine. Ja nii ma ka ütlesin. Ma ootaks teist kahest ärasmehed ka sellist samasugust suhtumist, aga seda on tõenäoliselt liiga palju loota. Siis, mis puutub seda Mart Helme jauramist, kuidas nemad panid päevakorda ja 10-11-15 peaministril midagi ei olnud. Kui sa tähelepanelikult Mart vaatasid ja äkki oskasid isegi lugeda, siis kella 10 oli peaministril riigieelarve teema ja kell 11-15 oli ta Paldiskis. Mis sa arvad, kuidas saab Tallinnast Paldiskisse? Ja, et kuidas saab? Kas niimoodi, et komissionist vahepeal läbi tulla sipsti või arvad, et äkki võtabki tunnikese, et sõita sinna. Nii et leppi selle mõttega, et ei leppinud kokku peaministri kaega, tee nagu soovitab Jüri Adams, tee nagu soovitab Liia Hänni ja ärge naeruvääristage neid kahte inimest. Nad on tunduvalt rohkem Eestile andnud ja jäävad ka tulevikus inimestele meeldi kui teie, kuna kunagi seda suudad teha. Ja siis on mul selline küsimus veel, et kuidas seda nüüd öelda, et no minu jaoks on näiteks täiesti aru saamatu see, et te kutsute Metaprinti selle ettevõtte esindajad täna komissioni. Sest sel komissionil, kui mitte kummagil, ei korruptsiooni vastasel erikomissionil, ega riigieelarve kontrolli erikomissionil ei ole mingit pädevust kutsuda eraettevõtete esindajaid komissioni ja neid uurida. Teil ei ole mingit pädevust sellest. Kui nad on sanktsioone rikkunud, siis tegelevad nendega uurimisorganid. Kui ei ole, siis pole siin mitte midagi teil askenud. Välja arvatud juhu. Kui nüüd selguks, et nad on mõnda erakonda rahastanud,
või kui mõni erakond oleks teilt raha küsinud. Ja see on minu üleskutse ajakirjandusega, et ma olen täitsa üllatunud, keegi ei ole seda küsimust veel esitanud. Kas Metaprint on mõnda erakonda rahastanud või on mõni erakond Metaprinti käest raha küsinud? Ja võt, siis, kui selguks, et keegi on seda teinud või saanud, siis on minu küsimus, kas see muudaks kuidagi praegust olukorda. Ja siis on minu arusaam oleks ka suurem, kui te tõesti kutsuksite Metaprinti esindaja komissioni, aga ka mitte selleks, et neid uurida. Teil ei ole selleks pädevus. Aitäh! Noh, see olukord on äärmiselt piinlik ja minu hinnangul parlamendi väärikust alandab, mis siin praegu toimub. Juhtunud on väga tõsine skandaal, mis on ilmseks tulnud. Kui see ei oleks avalikkusete tulnud, ei oleks me sellest teadlikud olnud. Ja ma juhin tähelepanu, et see, mida püütakse kaitsta, ehitada kaitsekõnet üles, see äritegevus ju tegelikult Venema suunal käib, see tootmine käib. Et härra Randper esitas küsimusi, mis teda huvitavad. Mind huvitab väga, et kuidas ja milline on seos tõepoolest Venema siseministeriumi tellimisel nende pisargaasi konteineritega, mida on Venema siis oppositsiooni alla surumiseks, milliseid erivahendeid Venema kasutab, et milline nendes klientides, kui me vaatame seda võrku ja seost. Toimetatud on täiemahulise sõja ajal 30 miljoni euro eest tooret, ja pool fabrikaati Venemaal. Selles on puutumus isiklikult peaministri perel ja peaminister on andnud sinna kontserni kuuluvale ettevõttele laenu. Ja nendes küsimustes püüda ehitada nüüd kaskaadi argumentidest, et see ei kuulu parlamendi järelevalve alla sellisel kujul, nagu me oleme ette pannud korruptsioonikomisjoni esimehega, on, ma ütlen ausalt, hale, pathetic. Ütlevad ameeriklased selle kohta. See ei ole väärikas. Ma kutsun teid väärikusele ja ma teen praegu ettepaneku, kuulates neid eelnevaid arutelust. Et ära Keld on saatnud kirja, ära Seeder on saatnud kirja juhatusele, juhatus indab, juhatus arutab need kirju ja see on erinevate parlamendiorganite küsimus. Kuid me oleme olukorras, mida viitas Valdo Randpere, et mis õigusega kutsutakse siia parlamendi komisjonid, et äriühingute esindajaid. Me oleme kutsunud siia arste, me oleme kutsunud siia haiglate juhte, me oleme kutsunud siia riigi äriühingute juhte ja erinevate institutsioonide juhte, nii nagu on peetud asjakohaseks teema puutumuses. Teema puutumus, mis on esile kerkinud, just nimelt peaministriga seotud skandaal seoses sõjaaegse äritegevusega Venemaal, kus seniidis selles küsimuses on need nimetatud omavahel äri, omandiliselt põimunud ettevõtted. See on lähtekoht. Ma olen nõus sellega, et tõenäoliselt on need isikuid ulatuslikult veelgi, sest tõepoolest selgusetuks on jäänud tegelikult need põhjused, miks see tehas ei ole mitte Metaprinti tütarühing, vaid kuulub nii öelda osaühingule Potala, mis on siis omakorda 100%-iselt kuulub selle ühe äritegevus osanud äriühingu finantsjuhile. Ja ma teen ettepaneku, et selle kohta, et kujundada seisukoht, mis puudutab siis siin on viidatud sellele, et peaminister on Paldiskis või pidas eelistas siis Paldiskis ärikonverentsi ja nurgakivi avamist. Ja et Paldiskis on distants, kuhu sõita. Et me annaksime peaministrile uue võimaluse. Me teeksime ka ettepaneku neile äriühingutele. Me tegelikult siis uuele ühiskomisjoni koosolekule tulla.
Ma arvan, et kui ma olen heauskne, siis ma tõlgendan peaministri kirja, mis ta on saatnud parlamendi esimehele ka sellena, et kui on täpsustatud kellaaeg ja me oleme saatnud ka siis koos korruptsioonikomisjoni esimehega täpsustavad ka kirjalikud küsimused, millele me ootame peaministri vastust just nimelt puutuvalt nende komisjonide pädevusse ja avaliku huvisse, et siis pakuksime talle välja, et peaminister osaleks siis talle sobival ajal lähemas tulevikus. Nii, palun härra Keldo. Ja, mul on ka äärmiselt kahju, et selline olukord on üldse tekkinud, et uuesti punkt üks, et ju seadusest tulenevalt, et ma olen väga nõus, et korruptsioonikomisjonil on võimalus huvide deklaratsioonid aru pärida ja ma saan sellest aru, et Mart Helme viitas, et ei ole võimalik vaadata. Ma pead ei anna, aga minu parimat teadmismööda on ka tänane peaminister on juba 2012. aastast äkki huvide deklaratsioonide esitamise kohustus all. Ma ei tea, kuidas see täpselt on, et kuna tulenevalt Riigikogu liikme ja Europarlamendi saadikuks olemisest, et tegelikult see peaks nähtav olema. Aga kui eri komisjonil on soov... No siis saab võibolla välja, aga kui on soov, teispidi ma kuidagi ei saa aru, et kuidas abirattana seal riigieelarve kontrollkomisjon peaks olema korruptsioonikomisjoniga nagu kokku seotud, et kui on soov, et minu arust peaminister on ju selgelt ka eile ütlenud, kui on asja omased komisjonid, nii nagu Riigikogu kodu- ja töökorra seadus või siis eri komisjonid suure saali otsustega ette nähtud, need nii-öelda määratlused peab tegelema, toimetama, et see on aru saadav, nii tulebki teha, aga seadused, ma uuesti ära seda ütlen, ja see peab ju kehtima kõigile. See seaduse kehtimine ei ole selektiivne ja mul on väga kahju, et seda üritatakse nii näidata. Et mina ei räägi kuidagi siin mingite ettevõtjate muu eest, et mina olen siin kui Riigikogu liikmena, kellel on mure, et Riigikogu kodu- ja töökorda tõlgendatakse oma suva järgi, neid Riigikogu suure saali otsuseid võetakse oma suva järgi ja mu kirja sisu suuresti ma tuletan meelde ei olnud mitte ainult tänase komisjoni toimumine, vaid pigem oli mul väga suureks murekohaks mitme väga olulise teema puhul komisjoni mitte toimumine. Ja see on minu jaoks ka mure, et ma ei taha väga pikalt võtta, et ma kindlasti ei ole siin kuidagi tehniliselt seda takistamas, kui on soovi tänaselt komisjoni teha. Ma võtsin ka eraldi aja, et kuna Maris Lauri tõesti oli pikalt ette planeeritud muu asi, ma olen siin täis mõttega kohal ja tahangi aru saada, kuidas see kõik käib. Et mul on väga kahju, et te üritate öelda, et see on kuidagi tehniline või pisendada. See on seadused õigusriigis peavad kehtima kõigile. Ja tõesti, kui ka Mart Helme viitas, et ma nüüd ei saanud täpselt aru, et kas seal on need ettevõtjad ja isikud, kes rääkisid, et seal on võimalike maksupettusi. Ma ei tea, kas need ettevõtjad või isikud oleks pidanud ka siis korruptsiooni eri komisjon tulema või kõige võib-olla nad kindlasti peaksid õiguskaitseorganitele tegema vastava sisulised avaldused, et see on väga tõsine teema, et ma olen väga nõus. Ja viimase punkt kolmena, et kui tõesti oli soov arutada neid huvide deklaratsioone, no ma veel kord kolmanda korda kordan, et kõigil ei ole seda tänast päevakava ees. Mina ei loe siit välja huvide deklaratsioonide arutelu, seda isegi ei ole pandud päevakorda, et kuidas oleks pidanud peaminister või keegi teine isik teadma, et me mõtteid üksteisele loe, aga kokkuvõttes ma ei taha seda segada, ma tahan lihtsalt, et seadused kehtiksid kõigile, et sellist kahetsusväärset olukorda tulevikus ei tekiks, sellepärast ma ka kirjutasin kirja, et saada õiguslik hinnang sellele ja minule parima teadmismööda, et kui vähegi omavahel lepitakse need ajad kokku, on ju peaminister valmis parlamentaarset aruandluskohustust täitma nende komisjonide ees, kuhu ka parlament on selle õiguse voli annud ise täiskoguna. Aitäh! Tänan. Nüüd on Valdo Randpere ja siis... Ja siis lähme laiali. Aitäh. Mina olen Erki Keldoga väga nõus, aga lisaks sellele, et ma Erkiga olen nõus, ma tahaks ka juhtida ikkagi tähelepanu sellele, et nüüd on tehtud kiri siis. Erki Keldo on teinud avalduse Riigikogu juhatusele, Helir Valdor Seeder on teinud avalduse Riigikogu juhatusele. Riigikogu juhatus ei ole saanud neid avaldusi veel läbi vaadata. Mina annaks eelkõige neile aega võtta seisukoht ja öelda välja see seisukoht, sest muidu tuleb täpselt nii välja, et tegelikult vähemalt pool sellest seltskonnast, kes täna on kokku tulnud, tegeleb asjadega, milleks neil ei ole absoluutselt mitte mingit pädevust. Ma pean silmas Urmas Reinsalut ja riigieelarve kontrollikomisjoni. Ja siis, kui Mart Helme sellele vaatamata
et ka korruptsiooni vastasel erikomisjonil tegelikult eriti palju siin pädevust ei ole välja arvatud siis hea huvide deklaratsiooni vaadata. Et kui, no, kui Mart Helme rääkis mingis maksupettusest juba, tal ikka mõte lendab. Ma mäletan, et Mart, et sul on ka mingi hagiohjatus antud Toomas Hendrik Ilvese ja Indrek Tarandi suhtes, kuna nemad väitsid, et sina olid kuidagi rahaga halvasti ringi käinud seal välisministeeriumis. Ma loodan, et see hagiohjatus on realiseerunud tänaseks päevaks, kuigi sellest on aastaid läinud, aga vähe aastaid läinud, aga see nii kiiresti juhtunud. Aga ma mõtlen seda, et tegelikult võiks tänase koosoleku ära lõpetada kui ebaseadusliku katse ja siis kui korruptsiooni vastane erikomisjon tahab teha seda koosolekut, tahab vaadata huvid deklaratsioonist, ta teeb selle kutse ja lepib kokku peaministriga aja ja küllap peaminister tuleb siis. Aga ma ei näe sellele vaatamata, kas täna midagi juhtub või ei juhtu, ma ei näe tulevikus ka. Urmas Reinsalul ja riigieelarve kontrolli komisjonil mitte mingit muud puutumus selle asjaga, kui et Urmas tahab lihtsalt figureerida ajakirjanduses, rääkida palju, öelda vähe ja tõsta sellega siis usuta ise oma erakonda või enda staatust. Sellel ei ole mitte mingit puutumust ja siin on suured sõnad skandaalist ja asjadest. See on selline tühi paatus. Nii et ettepanek on tänane koosolek ära lõpetada. Mart Helme mõtleb oma komisjoni, kas tahavad teha uut, lepib peaministeri kokku ja teeme suue. Aitäh. Nii, Eduard Odinets. Aitäh. See diskussioon tõepoolest võib tunduda üsna tehnilisena ja mõtetu aja raiskamisena, aga tegelikult mulle tundub, et see on väga oluline ja väga kasulik. Siis eri komisjonide rolli ja pädevused ja võimalused, see on ikka aegaalt on tõusetunud päevakorda ja tõusetunud just siis, kui mõni valitsuse liige, noh, tuli ta meelde näiteks Martin Helme, eks ju korduvalt keeldub tulemast näiteks korruptsioonikomisjoni istungile või mõni riigikogu liige, näiteks Mailis Reps, kui mina juhtisin korruptsioonikomisjoni, keeldus korduvalt tulemast komisjoni istungile. Selles mõttes me teame väga hästi, eks või ainult uurimiskomisjonil on õigus sundtoomist korraldada ja nii edasi ja kohustada ja kasutada õiguskaitseorganid selleks. Teistel erikomisjonil ei ole. Ja ma arvan, et see on hea, et saadikud Seeder ja Keldo on pöördunud juhatuse poole. Võibolla see on hea selline aken avada uuesti diskussiooni erikomisjonide üle. Et sest tuletan meelde, eks ju, nende pädevused ja küsimused, millega erikomisjonid tegelevad, on ju tegelikult selline komisjoni moodustamise otsuses. Mida teeb Riigikogu iga kord, kui uus koosseis koguneb. Et küll korruptsioonikomisjonil on otseselt oma paragraaf nii-öelda korruptsiooni vastases seaduses, aga ikkagi komisjoni moodustamises on detailsemalt lahti kirjutatud, millega üks või teine erikomisjon tegeleb. Nii võibolla me peaksime seda üle vaatama, võibolla peaksime kodukorda üle vaatama ja töökorda, et kas ja kellel on õigus keda kutsuda ja kellel on kohustus ilmuda ja nii edasi. Ma arvan, et see suvi ja need erikomisjon ja te koosolekud on avanud uuesti selle diskussiooni ja ma arvan, et see on oluline selle diskussiooni pidada. Aga tules tagasi nüüd selle küsimuse juurde, et kellel on pädevus sellel teemal peaministrit või kedagi teist ära kuulata või selgitusi nõuda, et ka minul on tekinud siin kahtlusi, et kas selline ühisistung on see õige vorm ja kas see püstitude teema on õige teema. Aga kuna ma ei ole riigieelarve erikomisjoni liige, siis mul puudub selline pädevus hinnata. Küll korruptsioonikomisjoni endise esimehena ja ka praeguse liikmena mulle tundub, et see on küsimusi peaministrile. Et on mida arutada, on mida vaadata ja lihtsalt tuletan meelde ka komisjoni esimehele, et selleks, et taas avada nii-öelda peaministri huvide deklaratsioonide kontrolli peab vastav otsus olema tehtud komisjoni poolt vastavate küsimustega, mida peab püstituda selle kontrolli jaoks, mitte nii sama avada ja nii edasi. Iga üks mees saab praegu avada ja vaadata, eks ju, viie aasta taguseid deklaratsioone. Aga kui me tahame süvitsi minna, kui me tahame küsimusi, kui me tahame kontrolli teostada järelevalved, kaasada õiguskaitseorganeid, selleks meil peab olema eraldi korruptsioonikomisjoni otsus. Aga nüüd Urmas Reinsalu viimane ettepanek, mis ta tegi, et teeme peaministrile uue pöördumise, et tulla talle sobival ajal ja leppida see sobiv aeg kokku ühiskomisjoni istungile. Mina ikkagi kutsuksin kolleegid üles mitte korraldada ühisistungid. Et mulle tundub, et see on väga selgelt piirjetletud teemad, riigieelarvikomisjoni teemad ja korruptsioonikomisjoni teemad ja me võiksime need vaadata lahus,
siis võib-olla on ka peaministrile teistele asjaoluliselt kergem otsustada, kas need teemad puudutavad või ei puuduta, kas neil on midagi rääkida ja öelda või ei ole. Ja siis vaadata need teemad nii-öelda oma mätta otsast iga komisjon, et kui meil on mingid hästi üldiseid küsimusi, sellised üle platsi küsimusi, üle Riigikogu liikmete küsimusi, selleks meil on kirjalikud küsimused, arupärimised, infotunnid ja kõik muud sellised asjad. Aga kordan veel kord, korruptsioonikomisjoni liikmena ma väga tahaks proua Kallas siin näha, esitada tale küsimusi, vestle temaga, et, aga selleks ma näen, parem formaat on ikkagi korruptsioonikomisjoni enda oma ette istung. Ongi avalik või mitte avalik, mis iganes, aga ikkagi mitte sellised ühiskomisjoni istungid, kus kõik läbi seegi arutatakse kõik võimalikud maailma teemad, mis on proua Kallasega seotud. Aitäh. Nii, kõlanud on mõtteid istungi rakendamise puhul, mille no, kavatsus, ma arvan, ei ole saladuseks kellelegi, mis suunas neid praegu on seda retoorikat viljeletud. Aga sellest johtuvalt ma jään oma seisukoha ja palun maksutoimetaja esindaja. Aitäh. Head Riigikogu liikmed ja head kuulajad, et ma pean tõe huvides siin juures siiski lükkama ümber selle spekulatsiooni, et toll ja teised järelevalveasutused oma tööd ei tee piisavalt hästi. Toll ja teised järelevalveasutused on siiski rakendavad asutused ja meie ei ole need, kes seadusi või sanktsioone kehtestavad, nii et meie teeme oma tööd nii nagu seadused meil seda võimaldavad ja ma olen täiesti veendunud, et mitte rääkida ainult tolli eest, vaid ka teiste järelevalveasutuste eest, et me töötame igapäevaselt 24/7 selle nimel, et sanktsioone järgitaks ja neid ei rikutaks. Aitäh! Nii, nüüd on Evelin Poolametsa repliik. Jaa, et te just rääkisite, et kas sanktsioone rakendatakse, et samas on Eesti saanud üks suuremaid eksportiriike Venemaale, et vaatamata sanktsioonidele, et kas sellisel puhul ei pea väljaspool Euroopa Liitu? Et kas sellisel puhul ei peaks peaministrit nagu teavitama või et küsimus, et... Nii, aga ma ütleks nõnda, et teil on kindlasti vabadus vastata, aga meil on tegelikult veel nii-öelda selle koosoleku rakendamisfaas. Tõsi küll te, et ma arvan, et teie osundus oli korrektne, mis te osundasite, et ega keegi ei omistagi positsioone see, aga meie parlamendi ülesanne on järelevalves selgitada välja, mis toimub. Mis toimub ja saada vastused küsimustele nagu... Proua Poolamets õiguse küsis, et milline on tegelik dünaamika ja kuidas leiab aset siis praegu sanktsioonidest ka kõrvale hiilimine ka nende reeglite paikapide, selles osas, et ka reeglites on augud sees. Selles ei ole mingisugust küsimust olnud. Eesti on seisnud nende reeglite kinnitoppimise eest, kuid kahjuks see on alati olnud nii-öelda ka riikide nii-öelda kokkuleppe ühisosa küsimus, kui palju suudetakse siis neid tootegruppe blokeerida. Nii et minu ettepanek on siis küsimus väga lihtne. Kes on komisjonide liikmetest selle vastu, et esitada korduskutse peaministrile ning samuti nendele ettevõtetele selleks, et ning saata ka ühtlasi pakkuda välja, küsida peaministrilt tema sobivad ajad ja nendele ettevõtetelt ning täpsutada siis ka teemat siin kõlanud repliikide valguses, mida peetakse oluliseks arutada, arvesse võttes seda, et sellel asjal on mitmetahuline puutumus, nagu ma ütlesin, see on hübriidkriis. Üks puudutab persooni tegevusriske ja korruptsiooniriske. Teine teemade ring puudutab nii-öelda üldist seda majandustegevust ja aset leidnud, kas nii-öelda kehtiv õiguse raames. Kes on selle vastu? Vabandus, kas ühis või kelle istung? Ja. Minu ettepanek on saata peaministrile mõlema komisjoni otsusel, kuna meil on ühis istung, me peame siis nagu formuleerima siis eraldi nii-öelda personaalunioonis mõlema komisjoni otsuse, saata peaministrile korduskutse meie komisjonide ühisistungile ning samuti nendele ettevõtetele. Kas saab ka vastuettepaneku teha, mille panna hääletusele, et vastavalt seadusest tulenevalt siis korruptsiooni erikomisjoni istungile, nii nagu ka siin kolleeg Odinets selle ettepaneku tegi, ma sooviks panna ka sellise ettepaneku hääletusele. Ja loomulikult, kõiki ettepanekud saab panna hääletusele. Ja proua Lutsar. Mina tahtsin ka toetada, et härra Odinets tegi väga sümpaatse ettepaneku, et võib-olla kõigepealt peaks
hoopis hääletama seda, et kes pooldavad niisugusi eraldi istungeid ja siis peaministrile saadetakse kutse eraldi istungitele, mitte ühisistungile, et kas ma ei peaks seda enne arutama? Ja, et ma kuulan kõik ettepanekud, nii-öelda korruptsioonivastase komisjoni esimehe volitusel ma juhatan seda ühiskoosolekut, kuulan ettepanekud ja siis esimehena formuleerin nii-öelda otsuse. Nii, nüüd on Anti Allas, palun. Vabandust, mikrofon ei ole vist sees, me ei kuule. Jah, tervitus kõigile. Et hea koosoleku juhataja kõik liikmed, et mina olen ka väga selgelt selle seisukohal, et kõik komisjonid peaksid tegelema nende küsimustega, mis nende pädevuses on. Mul on veidi raske aru saada, kuidas riigieelarve kontrollikomisjonis konkreetne küsimus on otseselt seotud. Jah, paljud küsimused praegu ühiskonnas vajavad vastust, sellele ma ei vaidle vastu, aga neid peaks tegema ikkagi konkreetses formaadis ja mõttes. Ja loomulikult mina poolt on väga selgelt, et komisjonid peaksid oma tööd selgelt lahus tegema. Aitäh! Aru saadav. Küll on, nüüd on Mart Helme ja siis on härra Keldo. Ja lugupeetavad, ärge muretsege. Kui me teeme korduskutse, siis me täpsustame ka teemasid, sest see ei pulgi olla täpselt see teema ja täpselt see käsitluse viis, nagu me oleme välja pakkunud täna, kuna on toodud esile see, et just nagu riigieelarve kontrollkomisjonil puudub pädevus ja tänases päevakorras ei ole selle kohas teemat, ärge muretsege. Me leiame selle teema ja paneme selle päevakorda ja leiame ka, miks peaminister peab tulema selle vastama. Ärge muretsege. Me oskame täpselt seda sama mängu mängida, mida teie. See on tennis ja te saate praegu serviga sisse. Seda esiteks. Teiseks, kui te räägite siin, et peaks olema eraldi koosolekud, ärge ka sellepärast muretsege. Korruptsiooni vastane erikomisjon kindlasti koguneb seda teemat käsitlema ka eraldi. Ja eraldi teemade ja küsimuste lõikes. Nii et teie mure praegu, et just nagu maha hääletada see teema käsitlus, see ei ole eriti viljakas. Kui te soovite muidugi seda koerasaba ja vorsti lõikamist ja viilutamist jätkata, me oleme valmis selleks. Ka Eesti avalikus kindlasti naudinguga jälgib, kuidas vorsti viil jälle lõigatakse ja üha rammusama leivatüki peale pannakse. Aitäh! Nii, Erki Keldo, repliik. Isegi tegelikult kõigepealt küsimus, et aga lihtsalt pole küll piisavalt vana, aga mul kuidagi tuleb meelde ütlus, et vist oli sellest okkupatsiooniajast, et antke mul inimene ja leian paragrafi, et see oli juba hea üleskutse, et me leiame teemad, mida uurida. Aga tegelikult mul küsimus lihtsalt, et puhtalt aru saada, et kui toimub üldse hääletamine, et kuidas see nagu ühiskomisjoni hääletamine toimub, et lihtsalt ongi siis mõlema komisjoni korraga või kuidas see õiguslikult, et ma aru saaks, ma ei ole varem seda nii-öelda ühiskomisjonide ühishääletamist kogenud. Seaduse järgi. Loomulikult tuleb formuleerida selles loogikas kaks eraldi otsust ja loomulikult ma kasutan seda mõlema koosoleku juhatamise voli, võib ka Mart selle läbi viia korruptsioonikomisjoni osas, aga tegelikult me tuvastame korruptsioonikomisjoni tahte ja siis tuvastame eelarve kontrollikomisjoni tahte. Ma arvan, et nii on kõige, et me läbisegi, meil ei ole eraldi organid, see on organite nii-öelda ikkagi see praegune koostöö formaat, mille ümber me siin oleme. Koostustusi küll on mõneti kauge. Nii. Lihtsalt, et aru saad, et ega siis ju, et riigieelarve kontrollkomisjon ei hääleta ju ilmselgelt selle üle, et kas korruptsioonikomisjon peaks seda üksi või koos tegema, ta ei saa ju, seda peab ju korruptsiooni erikomisjon siis hääletama või? See, mida me paneme hääletusele, ma pakun siis välja. Aga ma selgitasin seda, et küsimus, kuidas me tuvastame tahteavalduse, siis loomulikult me peame tuvastama tahteavalduse mõlema organi puhul eraldi. Ma arvan, et nii on ainumõeldav korrektsuse mõttes. Nii, Valdo Randpere, palun. Aitäh. Kõigepealt Mart Helme võrdles siin seda asja tennisiga. Ära on Mart nii kaugel ka mine palun ära tennis solva. Tennis on tarkade inimeste mäng. Aga üldse, et ma austan, et ma näen, et Urmasel on tõsine probleem ja hirm, et jääb mängukannist ilma, et ei saa enam istuda lauaotsas ja ei saa kutsuda peaministrit ja võibolla varsti kutsud presidendi endale kusagil komissioni veel ja solgutad need meie tippjuhte lihtsalt selleks, et ise ka pildi peal olla ja siis natuke pikem välja paista.
Minu ettepanek on väga selgelt, toetan seda, mida Eduard Odinets, Erki Keldo ja ma ka ise olen öelnud, et kui me tahame uue aja leida, peaministrit kokku leppida, siis teeb seda korruptsiooni vastane erikomisjon, sest neil on tõesti pädevus vaadata ka huvid deklaratsioone, kuna riigieelarve kontrollikomisjoni sellega absoluutselt puutumust ei ole, siis ma soovitan Urmas Reinsalul teha täpselt nii, nagu mina olen täna. Ma olen asendusliige. Tahad tule sinna korruptsiooni vastas erikomisjoni istungile kellegi asendusliikmena, istu vaatale, mitte laua otsas, aga niimoodi laua küle peal ja saadki oma uudisimu ja tähelepanu vajaduse rahuldatud. Aitäh. Minu uudisimu. Ma arvan, et need küsimused, mis on esile kerkinud, nii nende äritegevuste, Eesti vabariigi liidri, peaministri seoste ja selle kohta, mis te, milline mastaabis on tegelikult see sõjaaegne Venema äri aset leidnud, need ei ole, ma arvan, küsimus minu uudisimust. See on minimaalne hoolsuskohustus. Parlamentaarses riigis. Kui me kujutame ette, et niisugust äri me oleksime lugenud lehest, et ajab Joe Bideni perekond Ameerika Ühendriikides, mis näoga me vaataks ja ootaks, kuidas käituks Ameerika esindajate koda selles asjas selguse loomisel. Mulle tundub, et meil on kuidagi moraalne vaade või perspektiiv läinud vägagi põhimõtteliselt nihu. Aga nüüd on Priit Sibula repliik ja siis me kujundaksime oma otsustused nendes küsimustes. Ja aitäh. Võibolla ei tähelpanud, aga millest Eduard Odinets seal oli veel üks väga hea idee või ettepanek selles küsimuses, et kuna ta viitas, et uurimiskomisjonil on märksa suuremad võimalused, siis ma tõesti kaaluks nii mõlemal komisjonil, ma ei tea, kas täna või järgmisel istungil, aga arutada, et võibolla tõesti selle skandaali raames tasuks moodustada parlamendi uurimiskomisjon, millel on märksa laiemad volitused ja võimalused kui nendel komisjonidel, probleemkomisjonidel siin täna, et see on tõesti väga hea. Nii, aga me oleme nüüd seda istungit rakendanud tund ja veerand küsimuses, mis on kogu Eesti ühiskonna tähelepanu all ja tähelepanu all ka rahvusvaheliselt, et saada aru saama, mis meie riigis tegelikult toimub, saada sellest üle vaadata. Nüüd minu ettepanek on viia siis läbi kaks eraldi seisukoha kujundamist nii korruptsioonikomisjoni lõikes kui eelarve kontrollikomisjoni liikmete lõikes. Ja minu ettepanek on väga lihtne. Kes nende komisjonid, kõigepealt ma küsin siis eelarve kontrollikomisjoni liikmete formaadis, kes on selle vastu, et saata peaministrile ja nendele ettevõtjatele korduskutse istungil osalemiseks peaministrile sobival ajal ning täpsustatud päevakorraga. Kas ainult riigi eelarve või Ma küsin nüüd eelarve kontrolli. Ühiskomisjon, jah. Ma pöördun praegu eelarve kontrolli komisjoni liikmete poole küsimusega. Kes on selle vastu, et saata peaministrile ja nimetud ettevõtjatele korduskutse otsimaks peaministrile sobivat aega osalemiseks täpsustatud esimeste poolt teemata? Urmas, küsi, kes on selle poolt? Kuidas? Miks sa nii negatiivselt lähendad asjale? Küsi, kes on selle poolt? Mina on komisjoni esimees formuleerib püstitatud küsimuse ja minu küsimus on lihtsalt, kes on selle vastu, et saata, et komisjonide ühisistungile korduskutse ja viia nii peaministrile kui ettevõtjatele, et otsides peaministrile siis sobivat aega. Aga lihtsalt ma oleks küsida ju, kes on selle poolt, et rikkuda seadust. Me otsustamegi seda. Selles küsimuses on sisaldubki tegelikult ühisistungi korraldamise eeldus loomulikult. Kui me saadame korduskutse peaministrile, siis loomulikult, et viia läbi ühisistung. Jah, korduskutse, jah. Jah, et ma ei hakka neid viilude kaupa panema äälatusele, ma arvan, see ole ratsionaalne, et kõiki teie kutsutavad isikute mõttes. Me oleme täna siin kahe komisjoni esimehe poolt pandud formaadis ja minu ettepanek on viia see istung läbi uuesti. Selles loogikas, nii nagu me ette panime, selles loogikas, et siis täpsustades, siin on kõlanud väga mitmeid aspekte, mida peetakse oluliseks hinnata, et ka peaministeril oleks siis informatsiooni just nimelt, millises detailises küsimuses soovitakse komisjoni liikmete poolt seda koosolekut pidada. Nii, nüüd on Toomas Uibo ja siis on Anti Allas.
Enne kui me hääletama hakkame, on see küsimus, et kas me lepime ka selles kokku, et me teeme ka teise hääletuse, kus küsimus alla pannakse, kas kes on nõus, et eraldi komissionis, mitte ühisistungis, vaid siis eraldi komissionis seda küsimust käsitleda. Kas selline ettepanek tuleb ka või jääb ainult üks see vastu? Miks ei ole? Väga palju. Jaa, ei ma kindlasti me võime, kuna küsimus ongi, et siin, et antud juhul, kui küsimus on, et viia läbi eraldi korruptsioonikomisjoni istung, siis ma arvan, et on põhjust viia läbi ka hääletus selles küsimuses, et viia läbi eraldi korruptsioonikomisjoni istung. Seda enam, et Mart Helme on öelnud, et seda on tingimata vajalik ja minu mõelest need ei ole suugi vastandavad ettepanekud, vaid need on täiendavad. See hübriidkriis vajab tegelikult mitmest tahust peegeldamist, nii majandusaspektidest kui tegevus- ja korruptsiooniriskide tahust ja loomulikult detailne arutelu korruptsioonikomisjonis, ma arvan, et siin nagu on üles kutsutud, ma ei näe siin kuidagi vastanduvat. Ma arvan, et meil seisavad väga põhjalikud ja väga pikad arutelud ees. Ettekujutus, et keegi püüab siin rongi eest ära joosta, siis ma arvan, et see ei ole realistlik. Edward, palun. Ja Urmas, kindlasti oled kogenud komisjoni esimees, et miks me üldse peame seda hääletama, sest päevakorra kujundamine ja isikute kutsumine on ju komisjoni esimehe pädevus. Miks me peame üldse seda otsustama? Selge, aga väga lihtsalt sellepärast, et ma võtan ka selle teadmiseks, aga siin on kõlanud mitmete komisjoni liikmete repliigid otse kui soovimatusest ühisistungit korraldada. See oli ju tegelikult kogu asja tuum. Meil oleks ühisistung juba tõenäoliselt selleks kellaks peetud olnud, et mind jahmatab praegu teatud üllatusega see küsimus, et mida me siin siis veerand tund ja veerand oleme arutanud. Nii, aga ära allas, palun. Ja, aitäh. Et ma mind ka nagu paneb küsima, et tegelikult kui midagi hääletame ja kui me üldse otsustame, et mis on järgmine, siis me peaksime ikka konkreetselt formuleerima selle küsimuse, selle nii-ütelda järgmise istungi, siis selle küsimuse, et siis mina saaks ka nagu hinnangut võtta parlamendi liikmena, et mis meil siis, kas see on see sama küsimus, mille üle me oleme nüüd tund ja 15 minutit arutanud, et kas see on pädevus või ei ole pädevus, et äkki oleks nagu õige see, et kui komissioni esimehel ei ole oma selged seisukohta, et siis komission tuleb kokku ja formuleerib selle küsimuse, milles ka siis komission on ühtlasi nõus, et see on selle komissioni pädevus ja siis kutsuda ka need inimesed ja teha seda kõike niimoodi, et ka lõpuks see istung toimuks ja inimesed saaksid tulla. See on minu... Selge, aga järgmisena palun repliigiks ära Keldo ja siis Mart Helme. Ja kui lugupeetud komisjoni esimees küsis, et milles see arutelu üldse tekkis, ma arvan, et suuresti see ju tekkis ühelt poolt selle minu saadetud Riigikogu juhatusele avalduse. Ja kuna ma tõesti ei ole jurist ega õigusekspert, siis minu palve oligi Riigikogu juhatusel, et siis kas koos õigus ja analüüsi osakonnaga hinnata, et kuna riigieelarve kontrollkomisjonil on ju Riigikogu poolt antud selged tööülesande, mille piirides ta peaks olema, aga mul ütleme, siukse parlamendi liikmena või ka kodanikuna, kui ma loen neid ülesanded, siis tänane istung kuidagi nendesse piirisse ei mahu. Ja nüüd kas teha uus korduskutse või ühine või koos või tundub mina arvutes nii-öelda ette ruttav, et minust peaks enne, kui me saame vähemalt, ma ei tea, ühisistungit teha, et kuna keegi ei ole ju korruptsioonikomissioni teemasi kahtlus alla seadnud, et enne kui mingit ühisistungile hääletamist toimub, oleks minust väga riigimehelik oodata ära õigus või analüüsosakonna või kuidas iganes nüüd ka Riigikogu juhatus siis otsustab, et saada täielikku selgust, kas riigieelarve kontrollkomissioni esimees on siis natuke pädevust volitusi ületanud ja võrreldes nendega, noh, lihtsalt kuna seal on ka küsimusena sees, et mis siis ka nende varasemate juhtumitega, aga eelkõige, et enne tuleks otsus ära oodata, kui me üldse mingi hääletame siin, nii nagu kolleegid on öelnud, on kas ühis, mitte ühis, sest korruptsiooni vastane erikomission saab ju toimetada oma keskis, et ma eeldan, et Mart Helme ei vaja ju Urmas Reinsalu nõusolekut või heaks kiitu, et ta komissioni esimehena suudab oma komission ise juhtida. Nii, Mart Helme. Jah, no teate mida, no jah, äge ma jätan ütlemata pärast jälle, pööratakse see kuidagi minu nali, minu vastu. Komissionid kutsuvad kokku komissionide esimehed. Komissionide päevakorra koostavad komissionide esimehed koostöös oma staabiga. Komissionide päevakorrad kinnitavad komissionide koosseisud. See on protseduur. Ja seda protseduuri ei ole keegi siin praegu ka rikkunud.
Nii et noh, kõik need jutud sellest, kuidas puudub pädevus ja nii edasi, noh, kui komisjonide liikmed ei taha seda päevakorda kinnitada, siis see õigus neil on. Kui komisjonide liikmetes on, hulgas on enamus, kes tahavad kinnitada, siis nii on ja kinnitatakse. Et see lihtsalt meelde tuletus, et kõige kogu selle jauramise peale, mis siin on nüüd toimunud, sest see on ju selgelt sihipärane, istungi põhja laskmise taktika. Siin ei ole üldse millegi üle vaielda, ka pime saab sellest aru. Nüüd minu ettepanek on väga lihtne. Kuna praegu koalitsioonisaadikud otsivad kõik võimalike ettekäändeid, et mitte hääletada järgmise istungi ja peaministri väljakutsumise poolt, see on küll formuleeritud, et kes on selle koosoleku vastu, siis mina ütlen, et aga ärme teeme siis seda hääletust. Teeme siis teist moodi, me kutsume uue koosoleku kokku ja ma ütlen teile, kulla sõbrad, et kui te arvate, et olete nii kavalad, et te suudate vältida seda, et komissioni, ka korruptsioonikomissioni poolt kokku kutsutud istungil ei osale näiteks riigieelarve komissioni ehk oppositsiooni poolt juhitava komissioni liikmed, siis seda on väga lihtne lahendada. Me teeme kutsed neile osaleda külalistena. Me saame lahendada neid küsimusi ühel, teisel ja kolmandal moel, mis ei tähenda ka seda, et koalitsioonile ja peaministrile ebamugavaid küsimusi ei arutata. Nii et ma arvan, et kui me siin järgmised tund ja veerand või 20 minutit veel jaurame selle sama hääletamise teema üle, see on täiesti kontraproduktiivne, see ei vii meid mitte kuskile, see ei lahenda seda küsimust ja see ei väldi lõppkokkuvõttes ka peaministri väljakutsumist. Nii et minu ettepanek on jätame selle hääletuse praegu ära. Ma ei tea, mida otsustab praegu koosoleku juhataja Urmas Reinsalu, aga minu ettepanek praegu selline on. Ja minu ettepanek jätkuvalt on, et me läheksime protseduuridega edasi. Meil on tolli ja maksuameti esindajad, maksu- ja tolliameti esindajad korrektsemalt. Ja meil on kindlasti küsimusi ka neile, et me saaksime siiski tänase koosoleku puhul ka midagi sisulist tehtud. Aitäh! Nüüd on Toomas Uibo repliik ja siis Eduard Odines. Jaa, ei, ma tahtsin väga toetada Mart Helme ettepanekut mitte hääletada, et ma, mitte ükski komisjon ei ole tulnud kokku läbi hääletamise, et seda ikkagi kutsub kokku komisjoni esimees ja see on nagu mõistlik. Et veel kord repliigina, et valesti aru ei saadaks, et ma ei tea ühtegi inimest, kes sisuliselt oleks selle vastu, et seda teemat arutada. Siin on kaasa arvatud mina. Ma arvan, et teema on väga tõsine ja seda tulebki komissionis arutada, eelkõige korruptsioonikomissionis absoluutselt. Nii et ei ole kuidagi selle vastu. Küsimus on lihtsalt selles, et ühiskomissionina ka mina ei näe seda pädevust. Et, aga aitäh. Härra Odinets. Jaa, ma tahaksin ümber lükata need süüdistused, mis kõlasid, et koalitsioonisaadikud üritavad kuidagi moodi maha vaikida või maha hääletada seda teemat. Mulle tundub, et selle kogu selle tänase diskussiooni ajal ka peaministri erakonna kaaslaste poolt on korduvalt kõlanud mõtte, et parlamendi saadikud soovivad kohtuda peaministriga. Parlamendi saadikud soovivad esitada küsimusi. Parlamendi saadikud soovivad selgust sellesse küsimusse tuua. Siin ei ole küsimust. Kuhu me takerdusime? Me takerdusime protseduurikasse, sest parlament, sõltumata kes on peaminister, võib-olla järgmine aasta on hoopis Urmas Reinsalu peaminister. Me peame lähtuma samadest reeglitest sõltumata, kes on opositsioonis, kes on koalitsioonis. Ja seda me peame läbi aegade jälgima ja siia me takerdusime. Ja mulle tundub, et ma ei ole peaministriga rääkinud, aga kulutas tema eilsed interviusid, võib-olla ka üks põhjus, et miks ta täna siin ei ole, et ka tema tunneb, et vähemalt osa selle istungi teemadest ei ole need, mida peaks arutama just see komisjon, kes teda siia kutsunud. Nii et kindlasti ei ole siin kellegi soov teemat maha vaikida ja rahvale ja üldsusele ja ajakirjandusele vastused mitte otsida ühes koos. Ja Mart Helmel igaks juhuks, et selleks, et Riigikogu liige osaleks ükskõik millese Riigikogu komisjoni istungil, seaks ei pea teda külalisena kutsuma. Tal on selleks õigus sisse marssida ja laua taga istuda. Aitäh!
Nii, aitäh. Mu küsimus on, kas me saame kõigepealt, kas me saame minna sisuliselt Maksu- ja Tolliameti esindaja kuulamise juurde või me jätkame protseduurilise aruteluga. Kas keegi vaidlustab seda, et me võime kinnitada tänase päevakorra? Ma juhin tähelepanu, et me pole kinnitanud tänast päevakorda veel. Kas keegi vaidlustab tänase päevakorra kinnitamiseks või ma loen selle lugeda ühehäälselt kinnitatuks? Nii, härra Keldo ja härra Odinets. Ja mina vaidlustan tulenevalt kõigest sellest, mis ka protokollis kirjas on, et ma ei julge ega ei soovi seadust rikkuda, kuna ma olen nii-öelda saatnud ka avalduse Riigikogu juhatusele, et tõesti seda hinnata. Et, ma ei tea, võib-olla lugupeetud komisjoni esimees oskab öelda, kas on ka mingid sanktsioone, kui nüüd siis ma ei tea, kas kogemata või tahtlikult on seadust rikutud, on see siis päevakorra kokkupanemise või nimetamise, mis selgelt ei lähe sinna pädevusse, et ma palun, et lihtsalt see eriarvamus protokollida, et ma ei soovi seda sellepärast kinnitada, sest ma ei soovi teadlikult seadust rikkuda ja ootan Riigikogu juhatuse õigusanalüüsi selle nii-öelda asjakohasuse üle, et sellepärast ma ei kinnita seda. Või ei ole mina vastu kinnitamisele. Kui kas veidi piinlik ei ole selle üle? Meil käib tegelikult ühe tunni lennutunni kaugusel praegu sõda. Ja me arutame tegelikult seda Venemaa sanktsiooni asja üle ja niisugune lastaja retoorika praegu siin laual on. Ma tõesti, oleme nüüd veidikene, tõuseme nüüd sellest päevapoliitilise keskendumise veidikene. Jaa, aga ma lihtsalt täitsa adekvaatselt, et teie endise justiitsministrina, pikaajalise poliitikuna saate ju aru, et ma saan aru, et on inimvahelisi suhteid, on opositsioon, koalitsioon, aga me oleme õigusriik. Mõlemad pidi alati, ma olen seda rõhutanud, et ma lihtsalt ei soovi teadlikult, kuna ma tõesti vaadates kõiki, mis mustvalgelt on kirjas, ma ei soovi seadust rikkuda, ma arvan, keegi siit ei soovi nagu teadlikult seadust rikkuda, ma lihtsalt soovin saada õigusliku hinnangut, kuna mina ja, ei see olen... on väga vapper ja aateline. Selge, ma väga vabandan, Maksu- ja Tolliameti esindaja ees. Sellises olukorras ei ole võimalik seda komisjoni läbi viia, ma saan aru, et see obstruktsioon jätkub. Komisjoni nii-öelda selles formaadis, meil komisjoni esimestena on pädevus kutsuda kokku järgmised komisjoni istungid, selles loogikas siis mis puudutab seda, mida me peame mõistlikuks, nii siis keda kutsuda ja keda mitte kutsuda ja seda volitust me kasutame. Nii, palun härra Uibo, viimane repliik. Ja, et ma korra veel loen üle selle päevakorra punkti, et tegemist on siis sõjajärgse äritegevusega Venemaa, sõjajärgne äritegevus Venemaaga. Kutsutud on peaminister Kaja Kallas, Maksu- ja Tolliameti tolliosakonna tolliformaalsuste valdkonna juht, Metaprint ja nii edasi külalised. Et isenesest teema me arutame sõjajärgset äritegevust Venemaaga, siis ma ei näe küll, et ma sellele nagu otseselt vastu saaks olla, et see on oluline küsimus, lihtsalt meil on mõned külalised tulemata jäänud. Et, ei noh, mida et, me veiderdame siin? Te taate, me arvan, et poolteist tundi oleme kulutanud aega sellele protseduurile arutusele, see teemat ei praegu sellises formaadis nagu ette pandud rida komisjonide liikmeid arusaadavatel motiividel ei soovi sisuliselt käsitleda ja meil ei ole mõtet siin tull, aega kulutada. Nii. Kuidas? Ei ole keegi... Poolteist tundi oleme me siin arutanud, et seda asja ei saaks siin sellises formaalis arutanud. Ei, me ei ole seda arutanud. Mida me oleme siis arutanud, antke andeks? Seaduse rikkumise üle oleme arutanud kogu aeg. Et me rikkume seadust. Erdi Kelda praegu just ütles. Ma arvan, et meil ei ole mõtet sellele lõpmatule keerutamisele minna. Kui me rikkume praegu seda koosolekut läbi viis seadust, siis lõpetame selle koosoleku ära. Kutsume kokku uue koosoleku, kus me formuleerime täpsemalt, kus me suudame tagada selle, et need, keda me soovime informatsiooni saamiseks kohale kutsuda, ka tõepoolest kohale tulevad. Ja siis teeme uue koosoleku. Ei ole mõtet jätkata siin järgmised poolteist tundi mõtetud jauramist, mis on ju selge. Kui ma nägin Valdo Randpere nägu seal, siis mul oli kohe selge, reformierakonna taktika on tänane koosolek põhja lasta. Ja see on teil suurepäraselt ka õnnestunud. Palju õnne teile selles. Skandaal jätkub, seda viljakama. Sellega, kuna me ei ole pooleteist tunni jooksul kinnitanud päevakorda, ma lihtsalt protokolli huvides olen, ma ei öelnud, et me teadlikult mõtlesin, ma ei ole kindel, kuna ma ei ole jurist, ma ei tea, ma tegin avalduse. Te olete pooleteist tundi blokeerinud selle istungi läbi viimist. Minu küsimuse peale, kas meil on võimalik sinust läbi viia, algas uuesti selle blokeerimine. Ma arvan, et praeguse olukorras... Ei hakka, ma täpsustan uuesti, ma lihtsalt palusin, et mina ei toeta seda kinnitamist ja palusin eri arvamuse. Ma ei öelnud, et te ohi edasi minna või ma ei blokeerin, mitte kuidagi. Te küsisite,
kas keegi ei toeta. Ja mina vastasin, et mina ei toeta tulenevalt sellest, mis ma kirjeldasin. Et, ma ei blokeeri, ma ei venita, aga ma palusin, et seadus kehtiks kõigile kõik muu. Ma ei öelnud mitte midagi muu. Selge. Kui ma saan aru, et komisjoni liikmetel on valmidus ühisistung läbi viia, siis tegelikult on minu ettepanek, et me leiame selleks siis uue aja. Me arutame teise komisjoni esimehega ja kutsume vastavad ametisikud, keda komisjonide esimehed peavad tarvilikuks, kui see mõõk on nüüd pöördunud tagurpidi, et te olete ühisistungiks valmis. Nii et kui see on väga hea tõdemus, meil on siis, ma saan aru, ojak, et ühisistungit on võimalik läbi viia. Ma just ütlesin, et ju ma olen teinud avalduse Riigikogu juhatuse, et saada selle õigusselguse, et palun ärge väänake mu sõnu ja pole vaja ärrituda ühelgi kummalgi esimehele, et lihtsalt ma uuesti... Seadus on kõigile täitmiseks, et ma küsisin ka, et kas te saate siis 100% ära esimees olla veendunud, et see riigieelarve kontrollkomisjoni selle teema arutamine on nendes raamides, mille parlament on sellel komisjonile seadnud. Saate te siis täna väita, ma küsin niipidi. Jah, loomulikult. Väidate. Minu jaoskne arusaamine asjast, ennast mõistetavalt. Okei, siis ootame üle enda üksele, et ma väga, väga loodan, et on kõik on nii, et aga ma ütlen, minul seda täielikku kindlust ei ole ja seetõttu ma ei saa seda päevakorda kinnitada. Et kutsuda parlamendi komisjoni ette Eesti Vabariigi maksu- tolliameti esindajat ja kuulata teda tema pädevusse puudutavates küsimustes, te ütlete, et see võib olla seaduse rikkumine. Selleks, et tegelikult praegu seda häbiväärset skandaali teemat mitte silust arutada, ma arvan, et see on, noh, see on tragikoomiline, see ei ole isegi koomiline, ma ütlen. Nii, aga härra Odinets ja siis on härra Sibul. Aitäh. Kinnitan veel kord. Mina soovin arutada täna seda teemat. Kuulata ära neid külalisi, kes on kohale tulnud korruptsiooni vastase erikomisjoni liikmena, sest ma näen siin väga selgelt korruptsiooni vastase erikomisjoni pädevusse kuuluvaid küsimusi. Ja kui me jõuame päevakorra hääletamiseni, siis mina hääletan päevakorra kinnitamise poolt, aga enne palun, et keegi täpsustab, mis on see tänane päevakord. Sest väidetavalt on saadetud kaks erineva sisuga kutsed. Ühes kutses oli on see, et me arutame sõjajärgset äritegevust Venemaal ja teine kutse oli, et me arutame sõjaaegset äritegevust Venemaal. Et enne kui ma hääletaksin päevakorra poolt, ma tahaksin ikkagi täpsustada, millist äritegevust Venemaal me arutame. Mulle tundub, et ka meie töö- ja kodukorra seadusega ei ole päris kooskõlas see, et meil enne, kui me kinnitame päevakorda, komisjoni istungi juhataja teatab, et lähme laiali. See vist päris nii võimalik ei ole. Me oleme ikkagi kogunenud, me peame kinnitama nii-öelda nädalakava, eks siis tänase istungi päevakorra, ja oli siis otsustama, mis me edasi teeme. Kui nädalakava jääb kinnitamata või päevakord kinnitamata, siis meil ei ole midagi arutada. Aga see ei käi niimoodi, et komisjoni esimees lihtsalt ajab 30 inimest kohale, me tuleme, istume ja siis komisjoni esimees teatab, aga nüüd lähme laiali, mulle tundub, et ei ole siin mingit arutelu. Meie soovime arutada. Aitäh! Good joke, ütlevad ameeriklased, selgub, et pooltest tundi pärast seda koosoleku rakendamise eelset arutelu korraga esitatakse mulle süüdistus, et mina ei soovi arutada. Selge. Mul on väga hea määra Odinets, et te olete valmis arutama. See on väga oluline informatsioon. Härra Sibul, palun. Aitäh, tõesti on läinud kummaliseks. Ka lihtsalt see arutelu, et me ootame juhatuselt ettepanekud, mis asi on seaduslik ja mis mitte, siis ma tuletan komisjoni esimestele meelde, et mitte ainult Riigikogu juhatus ei ole eksinud, vaid ka Riigikogu enamus liikmeid on eksinud, et mina ise pidin käima kohtus selleks, et õigus saada, et selgub, et me võime Riigikogus eksida päris suures ulatuses ja mahus, et kui Riigikogu erakorraliselt härra Mart Võrklaeva ettepanekul eeskuju, Eesti ühiskonnal eeskuju näidates ennast kodusele režiimile saatis, siis ma ütlen, et enne kui me nii-öelda teeme lõplike järeldusi õiguslikest analüüsidest, siis me peame tõesti erinevaid nüansse kaaluma, et Riigikohus andis tol korral õiguse minule. On esiteks teiseks see, et ma palun komisjoni esimehel, et kellegi tekiks küsimust, kas tal on puutumust komisjoni koosoleku ilmuda või mitte. Mul on palve nii Novaaria konsultile kui peaminister Kaja Kallasele saata kiri, kus paluda nendelt välja laenuleping, mis on sõlmitud, ma täpselt ei tea millal, aga mille kohta me saime teada majanduslike huvide deklaratsioonist.
et peaminister on laenanud 350,000, nüüd sellel nädala intervjuus saime teada, et veel 20,000, et see laenuleping, kuna selle kohta on olnud viiteid ja vasturääkivus ajakirjanduses, mis otstarbel seda laenu täpselt anti, äkki on võimalik komisjoni liikmetel saada teada seda laenulepingust. Ja teiseks paluks, et need osapooled saadaksid ka komisjonile seal raha liikumist tõendavate maksekorralduste, kinnitatud maksekorraldused, et kus me näeme, et pankade vahel tõesti see raha on liikunud ja on tagasi liikunud ja nii edasi. Et siis ma arvan, saame me selle küsimusega edasi minna ja loomulikult nii-öelda siis need majanduslik huvide deklaratsiooni, mis puudutavad pikemat perioodi kui 5 aastat, et oleks võimalik saada täpne selgus selle nii-öelda raha tekkimise ja päritolu kohta. Aitäh! Tänan. See on nüüd tõepoolest osutus siis korruptsiooni vastase komisjoni esimehele nende laenulepingu ja maksete asjakohta ja see on siis osundus temale siis selleks töökorraldamiseks ja selle informatsiooni hankimiseks. Nii, aga mu küsimus ongi, et kas keegi on päevakorra kinnitamise vastu? Üks komisjoni liige on vastu. Jah, ja palun protokollida see, mis ma juba varasemalt ütlesin. Aitäh. Selge. Aga mina palusin täpsustada päevakorra sõnastus. Päevakorra sõnastus on selge. Õige see erinev sõnastus oli siin nõunikel, siin tegelikult formuleeringuga oli veidikene täpsustuse küsimus, aga loomulikult hilisem informatsioon kehtib, mis puudutas välja saadetu kohta. Nii et see materjal, mis meil päevakorras on, puudutab siis päevakorra punkti sõjaaegne äritegevus Venemaaga, kuuks kutsutud isikutega siis. Ja. Nii, sellega ma siis ühe, vabandust, Valdo Randpere ka. Ma tahan ka, et minu seisukohta reservatsioon. Vabandust, et Erki Keldo oli, ma saan aru, ja ma leian austelda, et kuna me oleme... Ja vabandust, kas ma täpsustan üle, kas Valdo Randpere... Ja ma olen vastu juba selle pärast, et... Ma olen vastu selle pärast, et kogu see tänane formaat on minu meelest ebaseaduslik. Riigi eelarve kontrolli erikomisjonil ei ole õigus selle teemaga tegelda. Arusaadav. Siis on meil koos protokolli kantavate selgitustega 2 komisjoni liiget on vastu. Üks vastavad siis korruptsioonikomisjoni liige ja teine siis eelarve kontrollikomisjoni liige. See tähendab, et siis me oleme ühis istung edukalt 1:35 minutiga kinnitanud koos komisjonide ühis istungi päevakorra selle tõdemusega, et kummaski komisjonis siis üks liige oli vastu. Ma arvan, on see korrektselt formuleeritud. Kas keegi on erapooletu selles küsimuses? Ei ole. Ma näen, et ei ole. Siis me loeme seda siis ältega vastavas mõlemas komisjonis 5-1 ältega kinnitatuks. Nii. Ja sellega me läheme siis praegu kutsutud Maksu- ja Tolliameti tolliosakonna tolliformaalsuste valdkonnajuhi Külli Kurvitsa juurde. Ja pole Kurvits, ma palun teid esial kõigepealt andagi siis ülevaade, et kuidas toimub siis praegu sõja ajal sanktsioonidest kinnipidamise kontroll praegu, mille siis täidesaatjaks piiri ületusel on või täideviijaks ongi või kontrolljaks ongi siis Maksu- ja Tolliamet erinevate kaubagruppide lõikes. Olge hea. Aitäh. Ma alustan kõigepealt sellest, et nagu ma juba siin eelpool põgusalt mainisin, siis toll on rakendav asutus, mitte siis õigusloov asutus, nii et meie järgime siis seda, mida on erinevad siis parlamendid või nõukogud siis kehtestanud. Alustuseks on oluline mainida, et täisembargot ei ole Venemaaga kehtestatud, Valgevenest rääkimata, nii et kaubavahetus toimub ja toimib endiselt. Mida me näeme, on see, et kaubamahud, rääkides netokiloodest, on muutunud ja on langustrendis väga suures määras. Kui me räägime kaupade väärtusest, siis kaupade väärtuse mahumuutus ei ole selliselt drastiliselt pildil, kuigi on ka pildil.
Ja mis seda põhjustab? Me kõik teame, mida on teinud energiahinnad, mida on teinud laiem inflatsioon. Ehk et kui kauba hinnad tõusevad, siis statistiline väärtus ka riikide vahelisel kaubavahetusel kasvab. Ja see tõttu maksutolliamet ei jälgi kaupade väärtuse trende, vaid me jälgime kaubamahtude trende. Maksutolliameti kontrollid on sõja alguse esimesest päevast alates tohutult kasvanud, tohutult muutunud. Kui varasemalt me olime keskendunud peamiselt nii-öelda siseneva kauba kontrollile ehk et impordi kontrollidele, siis sõjaaegsel ajal me oleme väga tugevasti ümber orienteerunud oma tegevusi ja me kontrollime valdavalt eksporti, ehk et kaupade väljavedu Venemaale või muudesse riikidesse. Kui rääkida siin arvudest, siis sõja algusest alates oleme me teostanud peaaegu 70 000 kontrolli ja me oleme tuvastanud peaaegu 5 000 siis erineval tasemel rikkumist. Kontrolle me teeme mitmetasandiliselt. Ehk et me kontrollime siis dokumente, me kontrollime kaupu, kontrolle me teostame nii sisemaal kui piiridel. Kontrollide hulka kuulub ka info ja riskivahetus siis erinevate liikmesriikide vahel. Nii et erinevatest liikmesriikidest võib tulla meile riskiinformatsiooni samamoodi nagu meie edastame informatsiooni siis teistesse liikmesriikidesse. Konkreetsetest juhtumitest on muidugi rääkida siin komissioonis arusaadvatel põhjustel ei saa, kuid laiemalt siis võime tõesti öelda, et umbes 5000 erinevat rikkumist me oleme siis tuvastanud. Mis probleemidega me siis kokku puutume? Kõik kaubad, mis üle piiride liiguvad, klassifitseeritakse eraldi kaubakoodide alla. Nii et igal kaubal, mis liigub üle piiri, on tegelikult kaubakood. Ja selle kaubakoodi põhiselt on kehtestatud ka väga paljud sanktsioonid. Mida detailsemad on kehtestatud sanktsioonid kaubakoodidele, seda raskem on tolliametnikel oma tööd teha. Ehk et seda aega nõudvamad on kontrollid, seda kulukamad on kontrollid. Mis tõttu on maksutolliamet esitanud ka siis välisministeeriumile erinevaid ettepanekuid, kui siis nii-öelda rahvusvahelise sanktsiooni seaduse siis pädev asutusele, et koostataks siis täiendavad nii-öelda sanktsioonid ja need sanktsioonid, mida siis täiendavalt kehtestatakse, oleksid üldisemad. See muudaks meie hinnangul siis lihtsamaks nii tollide töö kui ka võimalik, et ka ettevõtete töö, et kui on midagi täielikult keelatud, siis on midagi täielikult keelatud. Rääkides ettevõtete arvust, siis ettevõtete arv, kes siis varasemalt enne sõda Venemaaga kaubavahetust pidas, oli oluliselt suurem kui see ettevõtete arv, kes siis tänasel päeval kaupu Venemaaga siis vahetab. Nüüd rääkides siis puhtast Eesti ekspordist, ehk et me ei räägi teistest Euroopa Liidu riikidest, siis selle kahanemist me näeme oluliselt suuremal määral kui teiste Euroopa Liidu riikide eksportide vähenemist. Nii et siin võib öelda, et Eesti ettevõtted on tegelikult väga tublisti siis kaasa tulnud nii moraalsete kui ka siis seaduslike nii-öelda tingimuste ja kohustustega. Eelnevalt esitati üks küsimus, mis oli seotud siis sellega, et miks Eesti kaudu liiguvad siis kaubad või miks siis Eesti on fookusesse tõusnud siis kaubavahetusega Venemaaga. Ja üks väga oluline moment siin juures on siis teada ja tajuda meie geograafilist asukohta
ja teada seda, et tegelikult on väga suuresti piiratud ja keelatud kaubavedu meretranspordiga ja kaubavedu õhutranspordiga, mis tõttu alles jääb maante või raute siis veod. Ja kuna Eesti on üks neljast riigist, kellega on siis füüsiline maante piir Venemaaga, siis see on ka põhjus, miks on Eesti nii-öelda pildil. Samas tuleb veel kord tõele au anda ja nii nagu ka siin komisjoni esimees on maininud, siis alates sõja esimestest päevadest on Eesti seisnud väga tugevalt selle eest, et kehtestatakse sanktsioonid, et sanktsioonides olevad õiguslikud augud oleksid kinni, et sellega me näeme, et Eesti riik väga tugevasti tegeleb ja me tajume ka enda ja teiste järelevalve asutuste rolli selles väga suurena. Kas on midagi veel soovi täpsustada? Ja meil on komisjoni liikmetel küsimusi, nii nagu meil tavaks. Nii, meil on kõigepealt Prolutsar ja siis Ruibu. Ja aitäh, see oli väga hea ülevaade, mis te andsite, aga kas te peate ka niisugust arvestust, kui palju on niisugust varjatud eksporti või nendesse riikidesse, kes siis ka Venemaaga piirnevad, sellest on ju palju juttu olnud, Kasastanumist välja toodud ja noh, Valgevene võib-olla mingil määral Euroopa Liidu riigid vähem, et kas niisugust arvestust ka peetakse, aitäh. Jaa. Seda me jälgime ka, neid trende. Tõepoolest mõned riigid on siin suuremalt esile kerkinud. Nendes riikides eksportimist me kontrollime ka tugevdatud määral. Meil on omad riski siis parameetrid, millest me lähtume. Et neid me siin avalikuses loomulikult ei selgita. Ja rääkides nüüd sellest, et nagu mainisin, siis meil on siiski meretransport, õhutransport on piiratud Venemaale kaubavahetuse mõttes ja alles on jäänud siis nii-öelda maante rautetransport, siis Balti riigid ja Soome siis tollid teevad väga tugevalt omavahelist koostööd ka selles osas, mis moodi siis kontrollida tollikontrolli käigus siis kaupu või dokumente või ettevõtteid, kes siis viivad oma kaupu mujale kui Venemaa, aga väljuvad siis meie piiriasutuste kaudu. Selleks on siis teavitatud ka avalikust, ütleme ettevõtteid siis, et milliseid dokumente on vaja esitada, milliseid tõendeid on vaja esitada, enne kui kaubad siis üle piiri liiguvad. Ja Ruibo ja siis Rail. Ja aitäh selle ülevaate eest. Ma küsiksin, et me oleme nüüd siin kogunenud ühe teatava skandaali tõttu, et ma küsiksin, et kas maksutolliamet on vaadanud sellele teemale nagu süvitsi sisse, sest see tuli teatavaks juba nädalapäevad tagasi. Ja kas teil teada olevalt on ka tuvastatud siis seadusrikkumisi, ütleme sanktsioonide rikkumisi sellel konkreetsel siis peaministri abikaasa tegevuses Venemaaga? Aitäh. Maksukorralduse seaduse alusel tegelikult ei tohi sellist informatsiooni väljastada. Hetkel saan öelda seda, et ettevõtte sõnad vastavad tõele. Ehk et ettevõtte käitub sanktsioonide rakendamise mõttes korrektselt. Nii, Mart Helme. No võt, see on nüüd see sama koht, kus ma ütlesin, et see võimalik on, et radarialt läbi liviseb asi. Kui üks ettevõtte juhtidest või nende ettevõtete juhtidest on öelnud, et jah, tõepoolest, me oleme rikkunud sanktsioone, oleme vedanud sanktsioonide alla kuuluvaid kaupu ja toll ütleb, et kõik on korrektne. Ma näen siin selget vastuolu. Ärge vastake enne, kui ma olen lõpetanud. Ja seetõttu ongi minu küsimus praegu, mul on küsimusi rohkem. Üks nendest on muidugi selline laiem.
et aga mis moodi te siis käsitlete tollis neid erinevaid kaupu, mis võivad olla komponendid sõjatööstuse jaoks, aga mis üksikult võttes ei ole sanktsioonide all. Need viiakse ilusti kenasti sinna Venemaale ja seal Venemaal nendele samadele omanikele kuuluva ettevõtte partnerite juures tehakse küll pipragaasiga granaatideks, küll mingisugusteks sõjaväele toiduks antavateks konservipurkideks või ma ei tea veel milledeks, et sisuliselt on see ju jokskeem, millega rikutakse sanktsioone ja me laiutame käsi ja ütleme, et kõik on korrektne, tegelikult ei ole korrektne. Ja see on niisugune laiem, et see, ma tean, mida te mulle ütlete. Kui ei kuulu sanktsioonid alla, siis meie ei saa midagi teha. Tore. See ongi jokskeem. Aga konkreetne küsimus on, kas alates märtsist 2023, kui need teatud kaubagrupid ka või lisandusid sanktsioonide nimekirjas olevatele kaubagruppidele asjad, mida Metaprint AS on vedanud, kas te olete nende kaubavoogude osas näinud mingisuguseid muudatusi? Kas te olete sellega tegelenud? Kas te olete need dokumentid eraldi välja võtnud, vaadanud, kui palju on välja läinud, kui palju on sisse tulnud, kuidas on kasvanud käibed, kui palju on lisandunud vedusid ja nii edasi, nii edasi. Et terve hulk parameetreid, mille te alusel on võimalik seda tegevust hinnata. Aitäh. Alustades algusest, siis kui kehtestatakse sanktsioonid, siis antakse õigus ja aeg, et ettevõtted saaksid oma äritegevusi lõpetada. Seda nimetatakse ülemineku perioodiks. Ja küsitav periood 27. märts on ka ülemineku perioodi lõpukuupäev, mis tähendab seda, et sinna maani teostatud kaubaveod on seaduslikud ja ei riku sanktsioone. Nüüd rääkides nendest komponentidest, siis nagu ma ütlesin siin, siis tõepoolest igale kaubale on kehtestatud oma kaubakood ja mida detailsemad on keelud, seda raskem on kõikidel neid järgida. Mida üldisemad oleksid keelud, seda lihtsam oleks kõikidel neid sanktsioone järgida. Ja meil on ka selliseid huvitavaid sanktsioone, kus üks detail on sanktsiooni all ja teine detail ei ole sanktsiooni all. Ja need on need kohad, mida meie esitame omapoolsed ettepanekud välisministeeriumile, kes läheb nendega edasi siis Euroopa tasandile, et need augud saaksid sanktsiooniseadustes kinni pandud. Sellega tegelevad inimesed iga jumala päev. Nüüd rääkides kaubavoogude muutusest pärast märtsikuud, jah, need on muutunud. Kaubad, mis muutusid keelatuks, nende liikumist enam ei toimu. Nii, aitäh. Martin, me täpselt küsimus, siis on mul palju. Kui aktiivselt olete kontrollinud konkreetselt konteinerite või ka siis furgoonide sisu? Mina olen saanud vihje, et selle sama Stark Logisticsi väidetavalt tühjad autod, tühjad konteinerid on sõitnud Muuga sadamasse, kus need on laetud laevade peale ja neid ei ole eelnevalt kontrollitud. Ma olen saanud vihje, mida minul ei ole olnud võimalik loomulikult kontrollida ja ma ei tea, kas see vastab tõele. Võibolla see on kellegi pahatahtlik laimu jutt, aga tolli esindajalt ma ikkagi selle küsimuse esitan. Kas konkreetse firma konteinereid on kontrollitud Eestisse sisenemisel, et nad tõepoolest on tühjad? Kas teil on mingi informatsioon, et need väidetavalt tühjad konteinereid on sõitnud sadamasse ja läinud laevade peale ja laevadega kuskile edasi? See on mu küsimus sisu. Aitäh!
Selliste vihjetega me soovitame alati pöörduda vihje@emta.ee, et sellisel juhul on meil võimalik neid ka päriselt kontrollida. Nüüd vastates nendele küsimustele, siis ütleks niimoodi, et ma arvan, et Tallinna sadamal oleks väga kurb, kui Muuga sadama kaudu kaubavahetust ei liiguks ja ei toimuks. Et Muuga sadama kaudu kaubavahetus peabki toimuma, et see tagab siiski Eesti väga paljudele ettevõtetele elujõulisuse. Ja konkreetsetele küsimustele, mis puudutavad väga konkreetsed ettevõtteid, me ei saa kahjuks vastata. Jah, me teostame kontrolle nii tühjadele kui ka täis veokitele erinevates siis asukohtades, et kontrolli me teeme nii tühjadele kui täisveokitele. No teil peavad olema ju vastavad dokumentid, te ju peate olema kontrollinud, teil peab olema ju see firma, selle auto, sel kuupäeval, selle juhiga, selle kaubagrupiga, et need andmed peavad teil olemas olema. Kas need andmed on teil olemas, kas need andmed on kätte saadavad? Aitäh. Meil on olemas dokumentid, mis on seotud kaubavahetusega, mis puudutab vedaja andmeid, siis vedaja andmed ei ole meil infosüsteemis kätte saadavad. Aitäh, ma tuleksingi nüüd nende küsimuste juurde, siin on nagu mitu nurka. Üks on konkreetne kaasus, mis on need ettevõtted, kes on Venemale kaupa pidanud, ja teine on siis nagu üldised Euroopa Liidu sanktsioonireeglid ja kui tõhusad nad on. Et nüüd meie ajakirjanduses on kõlanud nagu väiteid selle kohta, üks informatsioon, mis algselt tuli, mis tugines siis Venema tolli andmetele. Et kuni novembrini 2022 Metaprint siis vedas 17 miljoni dollarist kaupu ja hiljem on esitanud siis Metaprint ise ülevaate, et alates suuremahulise sõjategevuse algusest on veetud seal ligikaudu 30 miljoni euro eest, oli vist 29, miljoni euro eest siis nii-öelda kaupu Venemaale. Kas maksutolli ametil konkreetse, mis puudutab nüüd konkreetse ettevõtte kaubavahetust või kaubavoogu, mis on liikunud Venemaale, kas teie andmed selle 30 miljoni euro loogikas, et kas need andmed on tõesed, mis on kõlanud läbi avalikusena? Ma olen korduvalt öelnud, me ei saa kommenteerida konkreetsete ettevõtete konkreetseid tehinguid. Aitäh. Mu küsimus on selles, et noh, see Venemaa, meil Venemaa andmed on avalikud, aga ja selle alusel peame tegutsema. Aga mu järgmine küsimus on sellest, et kas need veod praegu jätkuvad, mis puudutab siis Metaprinti vedusid. Siin oli uudis eelmisel nädalal, et mis mingisugune Stark Logistics auto Venema suunal sõitis, erreris oli toodud ära. No kui ma veel ütlesin, me ei saa kommenteerida konkreetsete ettevõtte tegevusi. Kui ettevõtte on seda ise kajastanud, siis tasub seda kuulata. Tasub ja tasub ka kontrollida. Minu küsimus on, et kui te ütlesite eelmises küsimuses, et on nagu korrektne, et ettevõtte, siis ettevõtte ise on öelnud 30 miljonit eurot, oli siis nii-öelda kaupu toimetati selle pooleteist aasta mahus Venemaale. Kas te saate öelda, et need ettevõtte andmed on tõesed? Ma ei saa sellele küsimusele vastata. Selge. Minu järgmine küsimus, kui ma tohin esitada küsimuse, puudutab seda, et ma saan aru, et see legeerimata terasest pleki lehed, et need on Venem või on tegelikult siis nende vedu Venemaale on sanktsioneeritud, need metalltooted või tooraine on sanktsioneeritud ja täpsustage mind, kui ma eksin, kahes ajalises grupis. Esimene oli siis see grupp A, mis kehtestati juulis 2022 ja teine on grupp B või grupp C, mis kehtestati siis märtsist 2023. Ja nüüd märtsist 2023 on kehtestatud ka siis Euroopa Liidu sanktsioon nimetatud aerosooli konteineritele. Ja te osutasite siin, et probleem on,
liiga kitsas kaubakoodide loogika sanktsioonide kehtestamisele. Tõepoolest võivad esineda paradoksid, kus näiteks sõiduauto võib olla sanktsioonide all, aga kui ta viia nii-öelda tükkideks võtta, siis selgub, et see on legaalne tegevus formaalses mõttes. Et sisuliselt on see sanktsiooni mõttes kõrvaliirimine, aga juriidilises mõttes ei ole see sanktsioneeritav või tõkestatav. Kuidas teie meelest praegu olukord on, kui ettevõte on väitnud, et ta varem toimetas tooret Venemaale ja lõpprodukti Venemaale, mis on need siis aerosoolikonteinerid, siis märtsist mõlemad elementid sanktsioneeriti nii toore, ehk siis see nii kui ka lõpprodukt. Ja pärast seda märtsi mis sisalduvad siis konkreetsetes kaubakoodides. Ja pärast seda märtsi hakkas ettevõte toimetama siis nii öelda pool fabrikaati Venemaale ettevõtte esitatud andmete alusel. Kas teie meelest on tegemist õiguslikult sanktsiooni lüngaga, et kui eesmärk on takistada ühe toote toimetamist Venemaale, siis peaks olema nii toote valmistamise toore, poolfabrikaadid kui ka lõpptoode sanktsioneeritud. Ma nii konkreetselt teile ei vasta. Vastan selliselt, et ettevõtted tõepoolest praegu otsivad ja leiavad endale uusi võimalusi äritegevuseks. On see siis Venemaal või on see mingites teistes riikides või on see Eesti või Euroopa Liidu siseselt, et sellist nii-öelda uute turgude otsimist ja leidmist on märgatav. Nüüd rääkides sellest, et kas üks või teine komponent peaks olema või mingi toode peaks olema sanktsiooni all või mitte, siis sellele ma hetkel avalikult sellist hinnangut ei anna. Minu küsimus ei olnud, et kas üks või teine toode peaks olema sanktsiooni all. Mu küsimus on selles, et te ütlesite, et Maksu- ja Tolliamet on ka teinud välisministeerium ettepanekud sanktsioonide tõhustamiseks. Ja ma saan aru, et need ettepanekud sisalduvad seda, et mitte jääda liiga, et ettepanekud peaksid olema nii-öelda eesmärgipärased laiemalt käsitluses kui ainult kitsas kaubakood. On nii? Ja rääkides siin võib-olla sellest, et mis on meie vaates enne kõike olulised, siis enne kõike peame meie oluliseks seda, et keelataks täielikult siis erinevad masinad, seadmed ja elektroonikatooted. Et see on meie silmis peamine koht, kus tuleb tulla detailidest üldisema keelu juurde. Ja minu küsimus puudutab nüüd seda, et selles sanktsioonides, et kuna on ka ju Venemaale kehtestatud, Venema juriidilistele isikutele kehtestatud finantssanktsioonid, et kui palju teil on ülevaadet või sellega tegelevad eri teised institutsioonid, et kui kaup on liikunud Venemaale, siis tegelikult millisel moodusel finantssanktsioonide all liigub see raha Venemaalt tagasi. Mis mehanisme selleks tegelikuses siis need ettevõtted kasutavad? Ja siin tõepoolest ei ole Maksu-Tolliamet pädev vastaja, et seda pädevus on siis rahapesu andmebürool. Võin nii palju öelda, et me teeme omavahelist koostööd. Nii, palun, Mart Helme. Jaa, no mul on terve hulk küsimusi teie vastused, mis ei ole suures osas vastused, ainult tekitavad küsimusi juurde. Esimene küsimus on mul selline, et aga kuidas me need andmed siis kätte saame, mille kohta te ütlete, et ei saa meile need andmeid anda? Kas me peame kohtupoole pöörduma, kas me peame prokuratuuri abi kasutama, mis moodi me need andmed kätte saame? Konkreetsete nende firmade, mis on praegu siis fookusesse sattunud äritegevuse suhtes ja sanktsioonide täitmise, mitte täitmise, kellegi võimalikuks tankistiks olemise osas selguse saamist. Meid see väga huvitab. Minul üha enam tekib kahtlus, et antud firmad on põhimõtteliselt tankist firmad, kes tegutsevad hoopiski suuremate vene firmade vahendajatena. Ja muu hulgas ei välistaks ma üldsegi ka, et siin on mingi rahapesu element. Ja see viib mind järgmise teema juurde. Kas meil Maksu- ja Tolliametil on mingeid andmeid, kui siin on öeldud, et ei tahetud jätta miljardit rubla, ehk siis umbes 10 miljonit eurot Venemaale
see oleks juhtunud sellisel juhul, kui nad oleksid seal paugu pealt tegevuse lõpetanud. Kust see raha pärines? Kes selle investeeringu tegi? Kas see investeering on tehtud Eesti pankade poolt? On see tehtud Vene pankade poolt? Kes selle investeeringu käendajad on? Missugune osalus oli meie firmadel selle investeeringu osas ja meie füüsilistel isikutel? Kas teil selle kohased andmed on olemas? Aitäh! Kahjuks ei ole maksutolliametil teadmisega pädevust nendele küsimustele vastata, et tõenäoliselt tuleb seal teise küsimusega pöörduda, kas rahapesu andmebüroo poole või mõne muu uurimisasutuse poole ja see esimene küsimus on, vastan selliselt, et ettevõtte enda käest küsida andmeid või siis tõepoolest pöörduda kas kohtusse või mõne uurimisasutuse poole vihjega, et alustataks siis täpsemat uurimist. Ma siiski vabandan, ma täpsustan see küsimus, siis on Erki Keldo ja siis on Eduard Odinets. Et küsimus puudutab nüüd seda, et saada vastust sellele, mis puudutab siis Venema suunalist kauba toimetamist ühe konkreetse, või noh, kaubavedu ühe konkreetse juriidilise isiku lõikes. Et te ütlesite, et te ei saa seda informatsiooni anda, et praegu on see informatsioon siis, mis on selle informatsiooni staatus? Kas see on ametkondlikuks kasutamiseks või nõnda, et kellele te seda informatsiooni siis saate jagada? Praegu on meil paradoksaalne olukord, kus meil on Venema tolli informatsioon, mille alusel ajakirjandus on kirjutanud, on nagu kättesaadav ja meilt praegu selgub, me seda informatsiooni ei saa opereerida sellega. Ja meie tegevust reguleerib muuhulgas siis maksukorralduse seadus, mille kohaselt me ei või avalikustada konkreetsete ettevõtete konkreetseid tehinguid, summasid või suurusjärke. Nii et tegemist on tõepoolest ametkondlikuks kasutamiseks mõeldud informatsiooniga. Aga ma küsin veel teilt teie hinnangut ja kui teil ei ole selle kohta juriidilist vastust, vaid toil maksutolliametil peavad seda juristid ametkonnale hindama, siis on see ka täiesti aksepteeritav aru saadav. Et juhul kui meil on praegu avalik istung, aga kui Riigu komisjon peab seda tarvilikuks oma tööülesannete täitmiseks siis, ja seda nõuab välja maksutolliametilt, siis see seadus seda ei takista, juhul kui loomulikult komisjon tagab ametkondlikus teadus esitava info nõuete kohase menetlu, noh. Kui seadus võimaldab nende andmete väljastamist erinevate isikute vahel, siis on see võimalik. Kui see on võimalik, siis ei juhtu peast, see on väga korrektne formuleering, formaalloogiliselt. Nii, palun, Erki Keldo. Ja aitäh, et mul isegi jah, rohkem remark just, mida ka teine komisjoni esimees nüüd puudutas, et lihtsalt palve, et siin me näemegi, et natuke on sassi läinud, et me oleme seadusandlik võim, et mul tõesti palve, et aga ametkonda ega ametniku kuidagi survestatakse, et kuidas tal ei ole võimalik neid andmeid või detaile välja anda, vaid ametnikud ju lähtuvad seadusest ja kui on, ja me oleme seadusandja, kui on tunnetust, et seadus peab parandama, siis see on see meie pädevuse koht, et me ei saa korraga olla seadusandja, kohtumõist ja veel vähem ka prokuratuur, et lihtsalt väga, väga suur palve, et ja mitu korda on ka öeldud, et kui on vihjeid, kui on konkreetseid ju siuksid nii-öelda arusaami või murekohti, et tegelikult on need õiged kohad on õiguskaitseorganik, kelle poole tuleb pöörduda, et me ei saa olla korraga seadusandja ja kohtumõistja. Nii, Eduard Odinets ja siis Martin. Ja tegelikult aitäh, ma tahtsin öelda peaaegu täpselt sama, mida kolleeg Erki praegu just ütles, et ma tahtsin üles kutsuda kolleeg Helmet mitte ründama maksutolliameti ametniku siin. Tema väga selgelt piiretles oma vastuste võimalusi ja seda tuleb austada. Tema ei soovi siin avalikustada andmed, mida ta ei tohi avalikustada. Komisjoni istungil, mida transleeritakse üle maailma praegu, et see on täiesti aru saadav ja ma kutsuksin ka üles sellele, et mõista, et ta ei saa vastata ja mitte küsida neid küsimusi, millele ta ei saa vastata mõistatavatel põhjustel. Ja samamoodi tuletan meelde korruptsioonikomisjoni esimehele korruptsiooni vastase seaduse paragraafi, mis ütleb, et kui komisjoni istungil on tekinud komisjonil tunnetus, et kusagil on rikutud mingit seadust või pannud toime mingit õigusrikkumise, siis tuleb viivitamatult pöörduda vastavate õiguskaitseorganite poole komisjoni otsusega, lisades sinna komisjoni protokolli. Ja teeme seda, milleks meie oleme ellu kutsutud ja laseme ametnikel teha oma tööd. Minul on usaldus maksu- ja tolliameti suhtes. Aitäh. Nii, aitäh. Martin. Jah, no tead...
Ei ole mõtet mulle moraali lugeda. Ei ole mõtet mulle moraali lugeda. Ma olen nii elukogenud inimene. Ja kui te räägite mulle siin õigusriigist ja sellest, et kui teil on vihje, siis pöörduge kusagile. Teate, need inimesed ütlevad selgelt. Ma ei julge, sest mulle makstakse kätte. Mind lastakse töökohalt lahti ja minuga võib juhtuda igasuguseid asju. Me oleme Eesti Vabariigis refi ikke tulemusena jõudnud olukorda, kus inimesed kardavad. Ja see on reaalsus. Ja mulle moraali lugeda, et minge kuskile pöörduge ja nõudke, see on kohatu lihtsalt. See on kohatu lihtsalt, Edward. Ja ma tunnen seadusi ka, mis puudutavad korruptsioonikomissioni tööd piisavalt hästi. Nii et ei ole mõtet, et mind hakata siin nägutama. Ja mis puudutab ametnike, siis ma esitasin informatsiooni paluva küsimuse. Kas neil on andmeid selle kohta, kes on finanseerinud nende meie praegu fookuses olevate firmade partneri tegevust, partnerfirmade tegevust Venemaal. Kui neil ei ole neid andmeid, siis on väga teretulnud, kui öeldakse, meil need andmed puuduvad. Aga mitte ei öelda, me ei saa midagi väljastada. Mind ei rahulda see, et me ei saa midagi väljastada. Me oleme seadusandja. Kui me saame informatsiooni, mis ütleb, et seadusi on vaja muuta, siis me muudame seadusi, Erki. Jah, muudame, aga selleks on meil vaja kõigepealt kätte saada vastav pädev informatsioon. Ja hetkel ma ütlen, et meie seda pädevat informatsiooni ei saa. Ja ma ei ärritu, vaid ma lihtsalt ütlen omal, ütleme, agressiivsel võibolla moel, et mind ei rahulda see, et meile öeldakse, et me ei saa neid andmeid väljastada. Ma tahan teada seda, kust me need andmed kätte saame, sest meil on vaja teha järeldused, kas seadusi on rikutud, kas sanktsioone on rikutud, kas sanktsioonide rikkumisega on seotud mõjuvõimuga kauplemine poliitikute poolt, sealhulgas valitsusliikmete poolt. Meil on vaja selles jõuda selgusele. Selle pärast me siin istume. Me ei ole siin istunud juba 2 tundi ja 10 minutit selleks, et arutada Erki Keldo kahtlusi selles osas, kas meil üldse on mingeid õigusi, mida ka arutada. Loomulikult on meil rahvasaadikutena õigusi arutada kõike seda, mida me siin arutame. Et 2 tundi olete ära raisanud siin sisuliselt. Ja kuhu me jõudnud oleme selleni, et me saame teada, et meile ei saa anda välja mingisugust informatsiooni. No tore, miks me siin üldse oleme siis? Kes me oleme? Mis asi on Eesti parlament? Nii, selge, aitäh. Nüüd on minu küsimus, siis on härra Keldo ja siis on härra Laats. Minu küsimus puudutab nüüd küsimust, kui palju teil on informatsiooni, kas te saate meiega jagada ja kui teil praegu ei ole seda käsutuses, siis saate hiljem komisjonidele, on see, mis puudutab nüüd kauba vedu Venemaal alates suuremahulise sõja algust kauba tootegruppide lõikes. Ja ma ilmas tegelikult siis konkreetselt terase tooteid. Et kui palju on Eesti ettevõtted, noh, nii-öelda siis ühisnimetajana, vedanud siis terase tooteid Venemaale ja kui palju on tegelikult toimunud kolmandate riikide, sealhulgas Euroopa Liidu riikide vedajate transiite, transiiti siis noh, kaubamahtude mõttes, kuna te ei hinda varalist väetust, eks ole, nagu me aru saime. Kas see informatsioon on teil olemas või on siis tuletatav tollistatistikast? Selle informatsiooni me saame tõepoolest välja võtta ja ametkondliku nii-öelda piirangu maha võtta, kui me oleme seal teatud parameetrit siis ümber käinud. Ja mu küsimus on veel, et kui te saate ametkondliku parameetri maha võtta, siis on eraldi tootekood on, kui te ütlete, et kas te saate ka komisjone varustada informatsiooniga, mis puudutab tootekoodide gruppide lõikes. Ehk piltlikult öeldes teha väljavõtte ka seda, kui palju on aerosooli konteinereid A. Eestist päritolu veetud Venemaale alates suuremahulise sõja algusest ja B on kolmandate riikide vedajad vedanud aerosoolikonteinereid Venemaale. B lisaks aerosoolikonteineritele siis aerosoolikonteinerit poolfabrikaate ja C tegelikult siis samu neid legeerimate terase lehti. Kas see on ka võimalik teha nii kitsamate tootekoodide lõikes? Vedajate lõikes me informatsiooni... Kaupade lõikes just, et noh, ma mõtlesin, mitte vedajate, vaid ütleme, siis me tuletame sellest siis, noh, siis seda informatsiooni võtta. Kaubakoodide lõikes on võimalik selliseid andmeid välja võtta, kuid nagu ma ütlesin, siis meil on teatavad reeglid, millal me saame nii-öelda ametkondlikuks kasutamiseks märke maha võtta, millal mitte. Hetkel jään vastuse võlgu, kas me saame või ei saa. Ma täpsustan üle, et ma saan aru, et on konkreetse vedaja,
või konkreetse ettevõtte kauba küsimus on ametkondlikus kasutamiseks vastavalt maksukorralduse seadusele, aga kas ka koodide lõikes informatsioon on ametkondlikuks kasutamiseks või mitte? Kui koodide taga on väga vähe ettevõtteid, siis on see ametkondlikus kasutamiseks mõeldud informatsioon. Ehk et kui koodide tagant tulenevad mahud, on võimalik seostada üksikute ettevõtetega, siis ma andmeid ei väljasta. Ja mu küsimus nüüd, mis puudutab seda, et te koostööd Soome tolliga. Et kas te olete täheldanud siis alates suuremahulise sõja alguses ka seda, et Eesti kaupa või on toimetatud Venemaale nii-öelda Soome kaudu? Et kas seda trendi, kuna noh, ma saan aru, tolli koostöö on nende nelja riigi vahel väga asjakohane, ma lugesin isegi ühisjuhendid on tehtud, ma vaatasin ka, kus on tegelikult, kuidas menetleda tollis, et sanktsioonide ka ettevõtjatele hoiatada. Et kas seda trendi te olete täheldanud? Soome kaudu on kogu aeg toimunud Eesti kaupade väljavedu, nii et siin sellist nagu erilist fookust meil sellel ei ole. Nii, palun, nüüd on Erki Keldo, siis on Evelin Poolamets, vabandus, Erki Keldo, Lauri Laats, Evelin Poolamets ja Mart Helme. Ja jälle ja kiire repliik lihtsalt, et kui inimene ju vastab, et ütles, et vastavalt maksukorralduse seadusele ta saab anda sellised vastused mitte, et lihtsalt jääda viisakus raames, see on aru, meil võib olla poliitilise erimeelsus ja kõike muud, aga ametnikud on siia kutsutud ju, et heas usus vastata ja jätkame ja oleme ise samamoodi siin viisakad ja korrektsed, aitäh. Nii, nüüd on Lauri Laats siis selline poolt. Ja aitäh. Mul on küsimus, et üleüldiselt, et mis need peamised nagu tooted on, mis siis siit lähevad Venemaale ja Venemaad tulevad siia, et võib-olla on mingisugune loetelu viies sellisest peamisest tootest, et kui me räägime kogustest. Ja teine küsimus, et ma ei tea, kas see nüüd käib teie pädevus alla, aga kuidas siis tasustamine toimub ja kuidas raha liigub pankade vahel? Aitäh. Raha liikumist maksutuljamete ei jälgi, selleks on teised institutsioonid, ehk et seda me ei vasta. Rääkides kaubavahetuse nii-öelda top viiest kaubagrupist, siis jah, need andmed on meil välja võetud. Mis teid täpsemalt huvitab? No, nimetage need taogruppid, ma arvan, mis oli küsimus. Import või eksport? Mõlemas suunas. Impordi osas on hetkel siis top viis kaubad neto kaalu järgi erinevad kemikalid, kaas ja väetised. Ja ekspordi puhul on neto kaalu järgi siis top 5 kaubad erinevad kakaotooted, plastid, plasttooted, mehaanilised masinad ja seadmed, raudterastooted ja toiduvalmistised. Nii, Evelin Poolamets. Ja aitäh. Te ütlesite, et ei saa väljastada nende kaupade koode, mille tarnijaid on väga vähe. Et kui suur number on väga vähe ja kes seda otsustab, millal on neid palju ja millal neid tarnijaid vähe on? Aitäh. Me oleme lähtunud põhimõttest, et alla 5 isiku andmeid me ei väljasta. Nii, Mart Helme. Ja mul on natuke üldistavam küsimus, et aga millega teie vaates selgitada seda, et sõja ajal on Venemaast saanud nii-öelda kolmandate riikide hulgas Eesti kõige olulisem väliskaubanduspartner? See on üks küsimus. Teine küsimus on see, et iluti ma lugesin, et Venemaa majandus on jõudnud ette mahtudelt Saksamaa majandusest ja on mahu suuruselt maailma viies majandus. Ja seda siis sõja ja sanktsioonide tingimuses. Kas see on teie arvates ka hinnang sanktsioonide poliitika ebapiisavusele ja mitte toimimisele? Ja mis on teie vaates kui Eestis võimalik teha, et sanktsioonid paremini toimiks? Aitäh. Ma
Võib-olla korrigeeriksin siin seda, et Venemaa ei ole Eesti kõige olulisem partner, et kui ma tean küll, kus kohas see lause on võetud, et jah, kui me vaatame seda, et on kolmandate riikidega suhted või me vaatame teiste riikidega suhted, et kui me vaatame teiste riikidega suhted, siis Euroopa Liidu siseselt on meil palju suuremaid kaubanduspartnereid. Nii et ma ütleksin, et ta olulisim partner kindlasti ei ole. Ja ma tean, et selles samas artiklis, mida te siin praegu refereerisite, oligi juttu statistilisest hinnast. Ehk et me räägime kaubaväärtusest ja kaubaväärtusest me siin täna oleme juba rääkinud, et miks meie ei jälgi kaubaväärtuse muutusi, sest kaupade hinnad muutuvadki erinevatel põhjustel ja me ei jälgi nende trende. Nüüd rääkides nii-öelda sanktsioonipoliitikast ja kõigest sellest, siis ettepanekud nii-öelda sanktsiooniregulatsioonide täiendamiseks tehakse erinevate siis riigiasutuste poolt tegelikult ju pidevalt. Tõenäoliselt tehakse sarnaseid ettepanekud ka teistes liikmesriikides. Tõenäoliselt need vaidlused, mis Euroopa Liidus peetakse, on väga kaalukad ja väga olulised siis ka nii-öelda lõpptarbijate jaoks. Aga mida me ise nagu näeme siin on tõesti see, et tegelikult ka diplomaatia on väga olulisel kohal sanktsioonide nii-öelda kinnipidamisel, et eriti kui me räägime siin teistest kolmandatest riikidest, kellega kaubavahetus Venemaal on väga suur ja kellega, ütleme, Euroopa Liidu riikidel on siis kaubavahetus kasvanud. Kui palju te osutate nõustamistegevust praegu siis ettevõtjatele, kes tunnevad huvi selle üle, kas mingi kaubakootakood või grupp on sanktsioneeritud või mitte, või ka ettevõtjad küsivad sisuliselt nõu, et kas mingit toote või toorme tarnimine võiks tegelikult olla sisuliselt vale, kuna ta aitab kaasa siis sanktsioonikauba valmistamise Venemaal. Kas niisugust infovahetust maksutolliametil aset leiab või on see tegelikult siis need ettevõtjad suunate rahapesu andmebüroosse? Me tegeleme väga suures mahus nõustamisega praegu. Muidugi me ei nõusta neid rahade liigutamise osas, sest see ei ole meie valdkond. Kõik, mis puudutab kaubavahetust, siis igapäevaselt nõustame väga suuri ettevõtteid, väiksid ettevõtteid, eraisikuid, kõiki põhimõtteliselt. Ja siin juures oleks võibolla paslik ka öelda, et Välisministeeriumi eestvedamisel korraldatakse järgmise nädala neljapäeval, ehk et 7. septembril siis ettevõtjatele infopäev, kus on siis sanktsioonidest rääkimas erinevad asutused, sealhulgas maksutolliamet, rahapesu andmebüroo. Selge. Kas komisjoni liikmetel on veel küsimusi? Küsimusi ei ole, siis mul oleks veel üks täpsustav küsimus, et kuidas see nii-öelda logistika selles mõttes kontrollimise loogikas läbi käib, et vedaja on oma või saate dokumentides on varustanud siis vastava toote on koodiga. Ja kas nüüd praegu Eesti tollipuhu maksutolliamet tegelikult viib läbi pistelist kontrolli, kui me räägime püsivedajaid või toimub see kõigi veoste puhul füüsiline kontroll, et ja mille alusel siis ütleme, kui me räägime tollinspektoril, on nagu seda oskusteavet hinnata, et just nimelt sellele koodile vastab see ese, mis tegelikult sisaldub seal, sest ma pean tunnistama, et kui mul käestakse joonistada pool fabrikaat aerosooli konteineris, siis ma saatan veidi segadusse, et mul on raske seda füüsiliselt kirjeldada esemeliselt, et millisel alusel maksu, ütleme, tolliinspektor suudab sedastada seda aerosooli konteineri fabrikaati või see põhineb tegelikult eeldusel, et dokumentid on korrektsed? Me teostame oma kontroll riskide alusel, nagu ma siin juba olen öelnud. Tegemist on siis kaubakoodide puhul tõepoolest tava inimesel on keeruline nii-öelda kaupadele siis kaubakoode külge määrata ja meil on olemas
eraldi inimesed selle jaoks, kes siis aitavad üle kontrollida, kas see kaup, mida meile esitatakse ja see kaubakood, mida meile esitatakse, on omavahelises vastavuses või mitte. Kui tegemist on kas spetsiifiliste või väga keeruliste või ütleme koostisosasid nõudvate kaupadega, siis me kaasame erinevaid laboreid ja eksperte, et oleks siis võimalik tuvastada, kas kaup vastab sellele, kuidas teda on deklareeritud. Mis tõttu on kaubavahetus siis muutunud oluliselt aeglasemalt, kui ta varasemalt oli, sest sellist kontrollide teostamine võtab arusaadavatel põhjustel aega. Ja mul on küsimus veel, et see tähendab, et tegelikult kas see kontroll, ma täpselt on üle, on siis pisteline praegu füüsiliselt, noh, kui me räägime piiri seal, ütleme, tolli formaalsuste ruumis või põhineb, noh, riskianalüüsil nagu igasugune kontrollitegevus, eks ole piiril, et ütleme, täiendava või põhjalikuma kontrolli puhul. Ja kas teil see küsimus, mis puudutab nüüd vedusid, et siin on deklareeritud, et vedaja naasis Venemaalt tühjade, noh, veokitega. Kas teil on ka, teie käsutuses on ka informatsioon selle kohta, kaubakohta, mida ei ole veetud, ütleme, kui me räägime nii-öelda siis nende veokite naasmisest Eesti territooriumile. Ja kas te võite kinnitada, et see informatsioon, mis on siis konkreetse ettevõtja lõikes esitatud, mida ettevõtja ise on öelnud, et tuli tühjade veokitega tagasi, et kas see on pädev? Või kui te ei saa vastavat maksukorralduse seaduse loogikale, mida ära Keldo osundas seda öelda, siis ma täiesti ennastmõistavalt aksepteerin seda. Meie kontrollid tuginevad valdavalt riskianalüüsil ja tühjasid veokeid me kontrollime ka. Ja konkreetse ettevõtte osas ma vastata ei saa. Saadab. Nii, aga Evelin Poolamets. Ja et te tõite välja, et olete tuvastanud 5000 rikkumist. Kas saate ära tuua, et millist laadi need suuremad rikkumised on olnud? Aitäh. Need rikkumised on väga erinevad, et selle 5000 rikkumise hulgas on nii ettevõtete, eraisikute kui teiste liikmesriikide isikute rikkumisi. Nii et selles mõttes siin näiteid võib tuua väikesest mingist mootorifiltrist või mootoriõli kanistrist, mis on sanktsioneeritud, kuni siis väga suurte veosteni, kus siis on näiteks tuvastatud topeltdokumente, kus esitatakse meile näiteks andmed, et kaubad lähevad mingisse muusse kolmandasse riiki ja leitakse topeltdokumentid, kus on näha, et tegelik saaja on Venemaa. Et on väga erinevaid siis juhtumeid nende 5000 hulgas. Nii, kas oli Erki Keldo küsimus? Ei olnud omast. Mart Helme. Jah, Eesti on teatavasti transiitriik, Eesti on nii väike turgise. Kui tihedalt ja kui efektiivselt toimib narkokontroll ka maantetranspordi puhul? Ma pean silmas just neid suuri rekkaid ja muid mitte väikseid autosid, kus ka loomulikult see sugust salakoppa võidakse vedada. Aitäh. Ma ei ole selleks küsimuseks ette valmistunud, aga ma võin öelda, et keelatud kaupu on väga palju, sealhulgas sanktsioneeritud kaupu, sealhulgas narkootilised ained. Et maksutolliameti erinevad osakonnad panustavad kõik selleks, et keelatud kaupade vedu ei toimuks riikide üleselt. Nii, lugupeetavad komisjoni liikmed, lugupeetav kutsutud maksutolliameti esindaja ja riigikontrolli esindaja. Et ma sellega tänaksin kõike osalemise eest. Ma arvan, et me saime asjakohast informatsiooni, mis on riigikäsutuses ja mis on avalik informatsioon ja mis on ametkondlik informatsioon, mis puudutab need vedusid. Ja mul oleks küll palve, et siis maksutolliameti esindaja hindaks, et mida siis ametkondliku informatsioonina kaubagruppide lõikes, minu poolt viidatud kaubagruppide lõikes, mis puudutasid siis neid terasetooteid ja eraldi siis konkreetselt neid metallilehti
ja poolfabrikaati selles kaubakoodis ning aerosoolikonteinereid, et selle kohta siis palju on toimunud Eesti ettevõtete eksport Venemaale ja palju on kolmandate riikide eksport Venemaale, et selle kohta, kui õiguslikult on see võimalik, et seda informatsiooni edastada komisjoni liikmetele. Vastavad siis varustades selle märkega, milline on õiguslik režiim selle informatsiooni, millest me ennast mõistetavalt peame järgima. Kui rohkem küsimus ei ole, siis ma loeksin selle komisjoni istungi lõppenuks ja nagu me sedastasime Mart Helmega edased arutelud formaatides, siis me anname komisjonide liikmetele teada. Aitäh!